Góðan dag. Ráðherra, góðu gestir hér í salnum og þið sem fylgist með okkur á netinu. Ég býð ykkur hjartanlega velkomin á þessa ráðstefnu framtíð vinnuverndar í umönnunarstörfum. Við eigum framundan mjög fjölbreytta áhugaverða dagskrá. Þar sem við ætlum að draga athyglina að mikilvægi forvarna í skipulagi umönnunarstarfa og líka áhrif vinnustaðamenningar á það hvernig fólki líður í vinnunni í þessum störfum. Og við erum með marga góða frummælendur sem eru bæði sérfræðingar frá öðrum löndum, frá andra landa og sérfræðinga hérlendis frá ýmsum stöðum, bæði hjúkrunarheimilum og sjúkrahúsi og svo framvegis. Og þau munu varpa ljósi á þekkingu og mikilvæga reynslu sem verður okkur vonandi gott vegarnesti inn í það að móta framtíð vinnuverndar. Þannig hún verði árangursrík og allir njóti þess að sinna og gegna þessum mikilvægu störfum sem við vitum að umönnunarstörfin eru. Og ég vona sannarlega að þetta verði til þess að skerpa ennþá meira athygli okkar og rifja upp allt það sem að við þekkjum og vitum og viljum læra ennþá meira til þess að þessi störf verði farsæl. En fyrstur á dagskrá háttvirtur félags- og vinnumarkaðsráðherra Guðmundur Ingi Guðbrandsson og hann hérna með okkur á vængjum netsins og ég býð hann velkominn. Kæru ráðstefnugestir. Ég vil byrja á því að þakka fyrir að fá að ávarpa ykkur hér í dag og setja þessa ráðstefnu framtíð vinnuverndar í umönnunarstörfum. Ég sé að það spennandi dagskrá framundan sem gagnlegt hefði verið fyrir mig að geta hlýtt á, en því miður þá eru aðstæður þær að ég staddur í opinberum erindagjörðum á erlendri grundu og geti ekki verið með ykkur í eigin persónu. Samstarf og samvinna lykilatriði í vinnuvernd, reyndar eins og svo mörgum öðrum sviðum, og þessi ráðstefna liður í vel heppnuðu samstarfsverkefni Vinnueftirlitsins, félags- og vinnumarkaðsráðuneytisins, samtaka aðila vinnumarkaðarins og virkstans starfsendurhæfingar sem ber yfirskriftina Vinnuvernd allra hagur, hæfilegt álag, heilbrigt stoðkerfi. Á vefsíðu Vinnueftirlitsins markmiðið öll heil heim. Það stendur reyndar allir heilir heim, en ég veit að það meiningin að þetta eigi við öll kyn. Ég held að það sé ekkert einsdæmi þegar ég segi það að þetta ekki það fyrsta sem mér dettur í hug þegar ég hugsa vinnuna mína. Það að það sé markmið að ég komist heill heim úr vinnunni. Þetta ekki bara eitthvað sem alveg sjálfsagt? Því að það ætti að minnsta kosti að vera það, en þannig það því miður ekki allstaðar. Fyrstu hugrenningatengsl mín eru snöggir atburðir sem verða til þess að við komum ekki heil heim úr vinnu þann daginn. Þar höfum við lyft grettistaki á sumum sviðum. Ég kem úr sveit og þegar ég var ungur drengur þá voru til dæmis reglulega fréttir af slysum og dauðsföllum í tengslum við störf til sveita og borð í fiskiskipum á Íslandi. Það var til dæmis brýnt fyrir okkur krökkunum heima í sveitinni að passa okkur á drifsköftunum sem tengdu ýmis tæki við traktorana og okkur kennt að umgangast þau af varkárni eftir að við fórum að vinna á vélunum. Minnisstæðast mér þó varnaðarorð fullorðna fólksins heyblásarann, tæki sem blés heyinu inn í hlöðu og það var gríðarlega mikið sport að fá að forka heyinu inn í blásarann. Pabbi hræddi okkur með söguna af kettinu sem fór inn í blásarann og kom út sem hundur og passaði maður sig því sérstaklega á blásaranum þó stundum væri kappsemin í hærra hlutfalli við afkastagetuna. Ég geri ráð fyrir því að þið séu öll í hláturskasti akkúrat núna. Á landsvísu, svo ég verði nú alvarlegur aftur, var gripið til markvissra aðgerða til að skapa tryggari vinnuaðstæður, þjálfa og fræða meðferð véla og notkun öryggisbúnaðar og hefur alvarlegum slysum á sjó fækkað til muna og hafa verið hverfandi á síðustu árum. Sem betur fer þá hefur fréttum af alvarlegum slysum til sveita líka fækkað til muna. Þegar ég hugsa lengur þetta, þá það að koma heill heim auðvitað líka það að skaðast ekki af vinnunni til lengri tíma. Annað dæmi kemur úr sveitinni og það eru hávaðasamir traktorar og vinnuvélar sem skaðað hafa heyrt bænda í gegnum tíðina, smátt og smátt, meira og meira. Heyrnarskjól voru skyldubúnaðir bæði í svínahúsinu heima og á dráttavélunum.
Oft finnum við nefnilega ekkert fyrir þeim skaða sem við erum að valda líkamanum fyrir en jafnvel eftir einhver ár. Og þá erfitt, eða allavega oft erfitt, að vinda ofan af þeim skaða. Þetta á ekki síst við áunnin vandamál í stoðkerfinu. Þau sem vinna við umönnunarstörf vinna líkamlega erfiðisvinnu, en þar eins og hjá okkur sem sitjum við skrifborðin auðvelt að gleyma að beita líkamanum rétt við átak. Og meðan við finnum ekki til við átakið, þá finnst okkur jafnvel þetta innan gæsalappa tuð forvarnir ekki eiga við okkur. En síðan læðast verkirnir og styrleikinn aftan að okkur og skellu svo allt í einu á okkur af fullum þunga. Það hefur nefnilega sýnt sig að stoðkerfisvandi og geðheilbrigði eru tvær algengustu orsakir fjarvista frá vinnu í Evrópu og algengustu orsakir örorku. Það því mikilvægt að við vinnum að forvörnum og fræðslu til starfsfólks í umönnunarstörfum. Til að sporna gegn þessu erum við að vinna nýrri reglugerð varnir gegn álagi á hreyfi- og stoðkerfa vinnustöðum sem vonandi mun líta dagsins ljós á þessu ári. Samvinna atvinnurekenda, stjórnenda og starfsfólks í að koma á skipulagri vinnuvernd lykillinn að því að við öll öxlum sameiginlega ábyrgð á góðri vinnuvernd og vellíðan á vinnustaðnum. Eins og á fleiri sviðum þá þurfum við að huga sérstaklega starfsfólki sem tilheyrir hópum í viðkvæmri stöðu á vinnumarkaði. Vinnuvernd í raun víðfeðmt fyrirbæri sem að snertir okkur öll og snýst lýðheilsusjónarmið og heilsu allra. Þess vegna mikilvægt að byggja upp og hlúa að víðtæku og góðu samstarfi aðila vinnumarkaðarins. Í mínum huga það mikilvægt að allir stjórnendur fyrirtækja og stofnana á vinnumarkaði skapi menningu sem starfsfólk getur tileinkað sér. Og ég sannfærður það að þið munum ræða það í dag hvernig hægt að skapa slíka menningu innan fyrirtækja í heilbrigðisgeiranum. Eitt það sem gefur manni mest við það að vera ráðherra að maður fær mörg tækifæri til að læra nýja og gagnlega hluti. Það sem ég lærði meðal annars við undirbúningin á þessum ræðustúf þær 5 meginstoðir vinnuverndar sem þið þekkið örugglega öll nú þegar, þekkið það út og inn. En það ekki sönn vinnuvernd til staðar nema hún byggi á öllum 5 meginstoðunum. Efni og efnaáhættur, umhverfisþættir eins og loftgæði, lýsing og hljóðvist, hreyfi og stoðkerfi, vélar og tæki og síðast en ekki síst félagslegt vinnuumhverfi. Ef við lítum aftur nokkura áratuga skeið, þá var það ekki talin sérstök ástæða til að huga þessum þáttum í tengslum við vinnufólks. Það má eiginlega segja að það hafi orðið bylting í viðhorfum til þess hvað teljast eðlilegar aðstæður í vinnu og við eigum alveg örugglega eftir að ganga í gegnum mikla breytingar næstu áratugina, ekki síst í tengslum við 4. iðnbyltinguna. Með nýjum stefnum verða til nýjar áskoranir fyrir atvinnurekendur, stjórnendur og starfsfólk. Opið rými, til dæmis, kallar á aðrar áskoranir en lokaða skrifstofur. Breyttar áherslur og tæknibreytingar í umönnun og hjúkrun kalla sama skapi á aðrar áskoranir. Við þurfum að eiga skriflegar áætlanir öryggi og heilbrigði sem nær til allra 5 meginstoða vinnuverndarinnar. Því án formlegra áætlana alltaf hætt á mismunandi viðbrögðum og að upplýsingarnar skili sér ekki til allra. Það þarf að tryggja starfsfólki nægilega fræðslu og þjálfun varðandi vinnutækni og líkamsbeitingu við hæfi og það mikilvægt að fylgjast vel með þróun og nýsköpun í tæknibúnaði sem getur auðvelda starfsfólki störf sín. Kæru ráðstefnugestir, leið og ég segi þessa ráðstefnu setta, þá óska ég okkur öllum að við komum heil heim og hlakka til áframhaldandi góðs samstarfs að auka veg vinnuverndar jafnt innan umönnunargeirans sem og annar staðar. Dagskrá hjá okkur Dr. Jonas Örts Vinstrup, and I will introduce you briefly for the audience. Jonas vísindamaður og rannsakandi hjá dönsku rannsóknarstofnunni í vinnuvernd og rannsóknir hans beinast að vinnuvistfræði, álagi starfi, stoðkerfisvanda, verkjum og síðast en ekki síst forvörnum í þessu sambandi. Og Jonas ætlar nú að fjalla áhættu þætti í starfsumhverfi heilbrigðisþjónustunnar eins og við sjáum hér á titlinum, miðað við bæði vinnuvistfræðina og líka miðað við sjálffélagslegu þættina sem að ráðherra minntist á. So, here Jonas, hjertelig velkommen. The floor is yours. Please.
I understood absolutely nothing about what he said or what she said, so I hope it was all nice words. Let me just check if this one works. Yeah, I think it works. Good. So, as she might have mentioned, the name of this talk is ergonomic and business and psychosocial risk factors in healthcare. How important are they really? Let's see about that. If I go too fast or too slow, does someone raise their hand? Or if I tend to move too much from the mic, somebody just let me know. I might accidentally do that. This seems to work. Why are we here? We seem to have a problem with this particularly group of the working force. Pain is a major part of this problem, so we all need to have a shared understanding about what pain is and what pain is not. That is really, really important. And then we're going to talk about physical exposure at work, some of the psychosocial and individual risk and protective factors. And then lastly, something about organization and structuring of work and why this might be especially important for these guys. And I have this nice big clock, so I should be on time, but who knows? So how bad is it? It's quite bad, actually. So these are from a 2015 review, kind of looking at the prevalences on pain and low back injury among healthcare workers, and the most relevant ones are probably the current prevalences and the annual prevalences for low back pain, neck, and shoulder. And as you can see from the quote I have included here, healthcare workers do seem to have higher prevalences of pain than comparable job groups, and also compared to the general population. I think those numbers are about 35–40%. So something is definitely going on here. Why is this? I think part of the problem is that pain is very, very complex, and this both explains these high prevalences and some of the risk factors that I'm going to talk about, because some of them are going to sound strange, but having a shared understanding about what pain is and the complexity of pain kind of makes it easier to understand. And this one is this one. Well, the quote on the screen is kind of the new and revised definition of pain. I think it came out 2020 or 2021, and they also included 6 pointers to what pain is and to what pain is not. And I warmly recommend everybody to kind of familiarize yourself with this. This is a bit of an old one, 2013 model, but it kind of explains what pain is and what pain is not. For the first 2 figures here, figures A and figure B, is kind of the old-fashioned biomedical model of pain, kind of damage equal pain in a very, very linear fashion. Unfortunately, or it's just how it is, option C and D also exists. And that is kind of the fall of the biomedical model, because, for example, option number C, you can have high pain, but no damage, no injury, absolutely, or at least there is a mismatch between damage and the amount of pain that you're feeling. Phantom limb pain is an obvious example here. You can also experience a high degree of injury or damage, but experience no pain at all. And I promise you, if all of you guys had a scan of your spine, it would look horrible. But you might not have any pain.
Okay, so going back to kind of the healthcare and the working environment, the one risk factor to rule them all has always been the physical workload, physical exposure. The first 10 years of this stuff was all about that, and probably still is. That's also fine, but we know a lot about this now. We basically know that physical exposure is a significant risk factor for the development of pain, period. And we know this across populations, across working groups. We know that the intensity, the amount, the frequency, the awkward bending, arms above your head, all of this stuff is somehow associated with sickness, absence, pain, injury, all of it. No matter what the outcome is, there seems to be a risk factor somewhere hidden here. Very recently, we also wanted to look at, well, kind of the obvious question, how about combined physical exposure in the working environment? Because one of the problems about this, many of these studies on physical exposure is that they tend to look at one single aspect of this problem. And I'm going to return to this problem. But here we wanted to take a look at how about if we kind of divide people into clusters, depending on how many of these physical exposures are they exposed to during the work life. And as you can imagine, the clusters or the people who have the highest numbers of combination of physical exposures also have the highest risk of developing, in this case, pain. That kind of makes sense. Among healthcare workers, even though patient handling is, I think some numbers say, less than 10 or 15% of what they actually do the whole day, it's the most commonly reported cause of musculoskeletal pain and injuries sustained. And that's a problem because it basically translates into, even though it's a task that I do a minimal amount of time during my day, it's actually here where my risk is highest. And that is also why there have been done a lot of studies on patient handlings, as you guys probably know all about. And this is a bit of an annoying slide. It's going to get better. I just wanted to show you the models that has been done here, model 1, model 2, and model 3, each controlling for more and more confounding factors. So model 3 is the one that is the most relevant to look at. And it basically says that there is like this very, very clear dose response relationship between the amount of patient handlings you have per day or per week and your risk of, in this case, back injury. That is also pretty known, and we've known this for a long time. We also know that the more you consistently use assistive devices, the lower your risk is going to be. Here it is somewhat nicer. So basically, if you have more than one patient handling per day, your risk is doubled. That's bad. So, and among those who have more than one patient handling per day, those who use the correct assistive devices more often than not seem to have half the risk compared to those who do not. This is kind of what all the studies in this field more or less point to. There is an increased risk the more patient handlings you have per day, and the better you are at using the correct assistive devices, the lower the risk is going to be. So why is this still a problem? Because this is not new. We've known this for 30, 40 years and still here talking about it.
One of the problems also, as I mentioned before, is that, especially in this field of research, that many of these studies are based on self-reporting, and that includes the estimates on physical exposure. That you're going around asking, how hard do you think your work is? How tough is your physical working life? And that's a problem, and I'm going to tell you why later. But because of this problem, we wanted to actually measure in the field, how is the physical load associated with different assistive devices during patient handlings. So we had 52 healthcare workers during a full day of work. As you can see, we attached some EMG and some accelerometers to be able to measure the amount of muscle activity and forward bending and sideward bending. So kind of get an idea about the physical workload during each of their patient handlings. We had more than 500 full patient transfers and spread across 14 different assistive devices. And we did also find that compared to using no assistive device, there was some clear differences in the physical exposure associated with each of these assistive devices. For example, you can see that the intelligent bed and the lift, the ceiling lift, both exhibit significantly lower values than some of the others. A note here is that it is, of course, very, very difficult to completely control for the type of patient handling. Some of these assistive devices are more likely to be used in one scenario over the other, and it is difficult to control for. But we also found at a 1-year follow-up that the healthcare workers who actually used these assistive devices associated with lower physical exposure also had decreased risk of developing pain. So it kind of speaks into this accumulated physical exposure idea. The accumulation of exposure that you kind of build up over a day, a week, a year seems to matter somewhat. Why does it matter? Why does accumulated physical exposure matter? Well, I think the answer is somewhere here, because it's known that a lot of these healthcare workers are exhausted at the end of the day. And we also know that an unproportionally amount of accidents or number of accidents happen at the end of the day. We know that the accumulation of physical exposure increases the risk of bodily fatigue. That kind of makes intuitive sense. And we know that fatigue is a highly prevalent risk factor in terms of sickness absence. So basically, this is just to say that physical exposure, and particularly accumulated physical exposure. So here already there should be discussions about work to rest ratios, but it seems to be important somehow. So that was the main thing. That was the physical exposure aspect of this talk, and probably the main risk factor that you guys know. Then we also have a lot of other risk factors, and this is, for me, the point where it gets the most exciting, because now it gets a little bit more nuanced and exciting. We know that a lot of psychosocial risk factors play a role. We also know that individual factors play a role. For example, sleep, stress, the way the ward, the ward avdeling is kind of organized, how is the culture within the specific ward also seems to matter. How you think about it also seems to matter.
First of all, the psychosocial ones. These 5 or 6 points, I think you know them all. There's a quality of leadership. How much room do you have to make your own decisions at work? Do you know exactly when to do what and what to do? Do you feel like there is some sort of sense of justice within your organization and also within your local board? And probably the one that kind of shines the most is this collegial support. Seems to matter a lot. So basically, it's summed up in this meta-analysis that psychosocial risk factors play a role too. Also, an interesting note about these psychosocial risk factors. They also seem to be a very, very strong determinant of how you experience your physical exposure. So that's why I have that same but different quote. It's to say that the same level of physical exposure might have different outcomes depending on how you feel about it. Strange. In this particular study, we also found that this variability in how you feel about your physical exposure at work, it doesn't seem to have much to do with the organization or the hospital as a whole. It seems to be something that happens locally at the board. So again, there is an incentive to talk about the culture here again. So moving on, some of the kind of the individual factors that we also know play a role. So aside from the physical exposure and the psychosocial risk factors, we know that stress compared to low stress, if you have high stress, and this is on the Cohen's perceived stress scale. If you have high stress, you have about double the risk of increasing your low back pain. And these are controlled for physical exposure and for psychosocial variables and all that. Same goes for sleep. Kind of the same message here. Compared to those who say they sleep well, those who say they sleep poorly have double the risk of increasing the low back pain at 1 year follow-up. Interestingly enough, the risk seems to be higher for those who does not have back pain in the beginning, like a lot higher, and that's quite interesting. I don't readily have an answer for that, but it's interesting to think about that. Also here, the risk differs significantly between individuals in the same context, in the same situation. We also have some data showing that it seems that if you are also afraid, it's even worse. If you have pain and that pain makes you feel afraid of moving, I think this is fear avoidance behavior. Yeah, so if we have a group that all have low back pain and this half also feel bad about it and don't like moving because that might increase my pain or increase my injury, this group is going to fare significantly worse than this group who's like, it's pain, it's fine. So again, this whole pain catastrophizing model is also quite interesting to apply to the working environment. So it seems to be better to be strong. Don't be afraid, be strong. But also, it doesn't seem to matter if you're actually strong or not. If you think that you're strong, it matters. So these guys showed that if the person thinks I have a very, very low physical capacity, he or she also have a higher risk of developing low back pain than people who think my physical capacity is fine. I can definitely do
this work? So knowing all of this, why are we still hurting? And as I showed you earlier, we've known this for decades, and the numbers are still increasing. We might be doing our jobs wrong. Something is definitely going on here. But a problem is, as I referred to earlier, that most of these studies that have been done have been having this kind of single item focus. And once we kind of gather all of these studies and review them systematically, we actually see that not much of this is actually working. It doesn't really work to remember to use your friction decreasing devices, remember to have your patient handling training and technique up to date. And that is strange, because why doesn't it work? It might be because it is significantly more complex than just saying, let's try to do something about this factor, when there are 20 other factors going on at the same time. So this model is just for the use of assisted devices, and this is from Coursera 2019, and I reviewed the barriers that healthcare personnel are saying this is why we don't, or this is why we are having trouble utilizing health assistive devices. But you can see there are a lot of barriers, so it doesn't make sense to just focus on one of them and expect magical things to happen. So having this one on top of the pain complex scenario. So we've taken something complex, adding on something that is exceptionally complex, and we still expect things to be simple. It doesn't seem to be as smart. This is also something we've known for a long time, that pain is very, very individual. It is not only the direct cause of injury or damage. So what does work? So far, it's been quite a depressing talk, I imagine. But we've talked a little bit about the physical and psychosocial exposures, how these, especially the latter, might affect the perceived physical demands during work, and how that may play a role. We talked about the individual and the lifestyle factors, such as stress, sleep, how you think about your pain. We have yet to talk about these organizational phenotypes. I'm going to get back to that as the last point. To sum the complexity up, we have also looked at how managers handle pain at their wards, and we can see that managers' knowledge and behaviors are somehow directly influence how their workers are going to fare with their pain or their injury. So having a manager who knows stuff about pain, who knows how to manage pain, seems to be really important also. We have some unpublished data showing that the level of pain control predicts disability pension at 10 years follow-up, 11 years follow-up, meaning that people, and this was also self-reported data, but with some registered follow-up, but basically the healthcare workers saying that I don't feel like I have very much control over my pain, are going to fare significantly worse than the ones 11 years earlier said, I can control my pain somewhat fine. It will be fine. So again, the way that you think about your pain scenario, your physical and psychosocial work environment, seem to play a large role as well. Excellent. So in Denmark, and I know that you guys are also interested in this because you asked for this specifically. In Denmark, we have this thing called forflyt med omtanke.
And it's one of the products from this is these 8 pointers on how to do this in practice. How do we make the patient handling scenario better? How do we try to account for the complexity within this scenario, basically? I think there are some nice pointers here, especially know your assistive devices and make sure they're easy to find. Because going back to the Coursera slide, one of the primary barriers for using assistive devices is that sometimes they're just nowhere to be found, or they don't know how to use them. Respect the body, utilize the resources of the patient. You all kind of know this stuff, and I feel like it is more and more. It's more and more going into this talk about culture at the ward now, and I think that's a really, really good idea. So adding on this, combined with some of the pain research over there, where the general recommendation is you have to be wider in your gaze. You have to look at some of the multifaceted aspects of pain. It seems to be kind of going into this realm of patient handlings also. As you can see from this figure, they're trying to incorporate all the aspects of what might constitute this patient handling scenario. The physical setup. How is the staff ratio? How is the communication with the management, with your colleagues? And they're trying to make models for how to best approach this multifaceted problem. Yeah, we have looked at how does this actually work then, and we did this by observing more than 100 different wards and kind of characterizing them according to some predetermined characteristics. So from that, we call them balanced wards, turbulent wards, and strained wards. So basically, these different wards differed in how many patient handlings they had, how many interruptions they had per day, how was the support from management, how was the staff to patient ratio, all of these kind of parameters within the ward. And they found that the more balanced wards, as you can imagine, the ones where you had some patient handling, the staff ratio was fine, the level of interruptions was low, the support from management high. They also had lower risk of pain. Or, yeah, lower risk of pain. The other guys had higher pain intensities, basically. We have it here, yeah. But this is basically just to say that it does seem to make sense to kind of look at this from as a culture thing, but look at it within the ward and see how many aspects actually play a role. This physical exposure might be fine for this person, but not for that person. And we need to figure out what makes these two different. How can we organize and structure the work so that both these persons are safe? This is what I've been trying to kind of illustrate here, saying that it takes some organization and some collaboration to kind of make work healthy again. That's some of the stuff that we're now focusing on and trying to make people even healthier from work. So kind of balancing the physical exposure, the psychosocial stress, all of that to kind of fit the individual's needs. And this is the last slide. That's absolutely fine. This is just a sum up saying that this is a kind of a large puzzle. And even though we might not like it to be or want it to be, because it's easier just to have a single focus, it seems important to kind of incorporate all of these individual and ward-specific risk factors to actually do something about this problem.
perfect time. Thank you very much. Thank you very much, Jonas. We have time for quick questions if there are. Do we have some questions in the audience? Einhverjar spurningar til að fylgja þessu eftir hjá Jónas? Þetta var mjög áhugaverð samantekt á því allra mikilvægasta sem snýr að því að við séum laus við verki og álagsverki í vinnunni. But if not from the audience, I would like to ask you, Jonas, and thank you very much for your presentation. Okay, there is one. Okay, two. All right. Thank you. Thank you for your presentation. Very informative. My name is Fríða. I'm from the Association of Physical Therapists in Iceland. And I'm also a pain researcher, so this was very interesting for me. Nice. And I'm just wondering, because usually these issues are addressed as a musculoskeletal problem. Should we be addressing it as a pain problem, primary pain problem? I would like to repeat the question in Icelandic. Fríða frá félags sjúkraþjálfara spyr hvort að það ætti að líta á þennan vanda miðað við stoðkerfisvanda eða raunverulega sem vandatengda verkjum. Please, Jonas. It's a nice question. Yeah, it's definitely a pain problem from my perspective. It's a people problem basically. We have these slides just show that we have a tendency to put people in environments that are inherently bad for them, and we're trying to fix that problem by looking at one of the small problems at the time. So absolutely, that whole biopsychosocial model, and I would definitely like to see that one more applied into work environment, because I totally agree with what you're kind of saying between the lines, is that the focus on on the body and on physical exposure have been unfairly dominant. Thank you very much. We have another question, and that will be all. Is that Þórunn from Vinnueftirlitinu, please? Previously? Okay, sorry, I'm introducing her wrong. Hi, Jonas. Hi. Thank you for a very nice lecture. There's one thing I'm wondering about, because I think the model you've shown us is so important and has so many aspects that maybe we haven't thought enough about and included. What I would like to ask, like in Denmark, what have been the biggest challenges working with this model? What advice can you give us in Iceland if we would like to do some changes here in our hospitals and wards? I will repeat shortly in Icelandic. Þórunn, sem sjúkraþjálfari og sérfræðingur á þessu sviði, hún spyr hver eru helstu áskorunarnar miðað við reynslu Jónasar í Danmörku að nýta þessi líkön sem hefur verið kynnt, og hvað getum við lært af því hér á landi? Please, Jonas. Well, to be honest, in Denmark, it's a work in progress still. We still have not figured this one out at all. And I think some of the problem kind of is also from that question there. It's really difficult to break through, because you all know, and you saw some of the slides, these guys are busy, and these guys are busy, and it's difficult to get them to do new stuff aside from what they're already doing. They have a job to do, and they know that they're stressed. They know that they have it physically and emotionally hard. So we need to have some really valid argument to come and change what they're already doing, to kind of get them out of their comfort zones. But it takes some funding, first of all, to kind of, because it's also difficult when it's in Denmark, for example, it's difficult to get funding for these big ideas where we wanted to change the whole thing. It's easy to get money for this very, very specific problems that might not do anything at all. I don't really have a clear answer to your question. I'm sorry, but other than it might as well start sooner than later. Well, thank you, Jonas, very much for your lecture and wonderful question and answer. Thank you very much.
við höldum áfram og kannski leynast í næstu fyrirlestrum og kynningum svör við þessum spurningum skýrari því að væntanlega snýst þetta líka viðhorf, þekkingu og ákvarðanir. Og næstar á dagskrá hjá okkur eru Nanna Guðný Sigurðardóttir, gæðastjóri Hrafnistuheimilanna og Guðlaug Dagmar Jónasdóttir sem mannauðsstjóri líka hjá mannauðsráðgjafi hjá Hrafnistuheimilunum og þær ætla að tala vinnuverndarstarf á þeirra heimilum, Hrafnistuheimilunum og sem umbótastarf í kjölfar úttekta. Gjörið þið svo vel. Komið sæl. Það afar ánægjulegt að fá að vera hérna í dag með ykkur og fá að fjalla umbótastarfið okkar sem snýr að vinnuvernd á Hrafnistuheimilunum og svona hvernig við höfum farið í þetta umbótastarf í kjölfar úttekta í vor. Hrafnistuheimilin, Hrafnista rekur 8 hjúkrunarheimili í 5 sveitarfélögum og þetta það 6 hjúkrunarheimili hér á höfuðborgarsvæðinu og 2 í Reykjanesbæ. Við erum með starfsmannafjölda rúmlega 1600 manns og okkar þjónustu þegar eru rúmlega 800 og þetta gerir Hrafnistu að næststærstu heilbrigðisstofnun landsins þar sem eru rekin 25% allra hjúkrunarrýma á landinu. Mikilvægi vinnuverndar ótvírætt á hjúkrunarheimilum og fögnum við mjög því að vera sér fjallað framtíð vinnuverndar í umönnunarstörfum hér í dag. Og eins og sjáum á þessari glæru vinnuvernd mikilvægi rekstur Hrafnistuheimilanna og í öllu gæða og umbótastarfi. Á hverju Hrafnistuheimili til að mynda starfandi öryggisnefnd og þannig að við erum það með 8 slíkar. Hrafnista lét framkvæma áhættumat starfa á starfsstöðum sínum 2017 og 2020 og nú að fara í gang vinna við að skipuleggja endurskoðun á áhættumatinu. Hrafnista starfar ekki rafrænan Hrafnistuskóla þar sem ýmis fræðsla í boði en auk þess einnig haldið fræðsla á staðnum og hér sjáum við á þessari glæru þá fræðslu sem snýr akkurat að mannauðnum og svona vinnuverndarmálum. Við erum með rafræna atvikaskráningu og við hvetjum starfsmenn til að skrá öll atvik sem þeir verða fyrir eða verða vitni að og við vinnum úr tilkynningu vegna vinnuslysa á starfrækjum atvikanefnd. Hún sinnir eftirliti með þeim atvikum sem upp koma og fylgir eftir að úrbætur séu framkvæmdar með starfseminni. Hún greinir hvernig bæta megi vinnutilhögun á Hrafnistu í ljósi skráðra atvika og afleiðinga þeirra. Auk þess nýtum við okkur tölfræði yfir atvik og vinnuslys í okkar starfi með öryggisnefndunum. Og svo erum við með fjölmargar stefnur og verklagsreglur sem snúa að starfsmönnum og vinnuvernd sem við sjáum hér. Hrafnistuheimilin sífellt í endurskoðun á sinni starfsemi og það vinnuaðstaða starfsmanna og aðbúnaður hjúkrunaríbúa engin undantekning. Hér dæmi lausn sem að við munum setja í nýbyggingu við hjúkrunarheimili okkar í Reykjanesbæ. Hægt að hækka og lækka vaskinn og snúa salerninu sem eykur sjálfsbergar getu einstaklingsins en bætir jafnframt mikið vinnuaðstöðu. Og hér sjáum við í raun og veru teikningu af slíku salerni en við erum sem sagt að endurbæta alveg heila álmu á okkar stóra hjúkrunarheimili í Hafnarfirði, Hraunvanginum og þá verður þetta tekið inn. Og það verið sem sagt að akkurat núna, ég var bara að skoða í fyrradag, það verið að búa til svona pröfuherbergi á Hrafnistu á Hraunvangi Hafnarfirði sem að þetta sem sagt teikningin af herberginu og þarna verða brautir í loftum fyrir hjálpartæki. Þarna verður svona salerni sem snýst, hægt að snúa og það vaskur sem hægt að hækka og lækka. Þannig að öll álma verður með þessu sniði. En við erum að gera pröfuherbergi til þess að sjá hvernig þetta kemur út. Og það við vonandi bara klárast núna í október, ef allt gengur vel. Við vorum beðin að koma hérna og segja frá því í hvaða umbótastarfi fórum eftir viðamiklar úttektir eða eftirlits heimsóknir vinnueftirlitsins hjá okkur núna í vor. Og vinnueftirlitið hafði sem samband við okkur Hrafnistu á vordögum og óskaði eftir gögnum virkni og skipulagi vinnuverndarstarfsins á Hrafnistu. Í kjölfarið þá funduðu teymi frá vinnueftirlitinu með fulltrúum Hrafnistu og fulltrúar Hrafnistu voru þá frá heilbrigðissviði, mannauðssviði og fasteignasviði, en þessi svið
Þau starfa öll þvert á hrafnistuheimilin. Nú nokkur teymi frá vinnueftirlitinu fóru svo í úttektir á 4 af okkar hrafnistuheimilum og á hverjum stað var haldinn styttri fundur vinnuverndastarf og rekstur þess tiltekna heimilis. Það var rætt stjórnandi heimilis og öryggisnefndir á hverjum stað. Teymið fór síðan í eftirlitsheimsókn á nokkrar starfsstöðvar á hverju heimili, eins og hjúkrunardeild, eldhús, aðstöðu fyrir ræstingu og sjúkraþjálfunardeild. Nú eftir að úttektarskýrslur höfðu borist frá vinnueftirlitinu þá fórum við í að setja niðurstöður þeirra upp í úrbótaáætlun fyrir hvert og eitt heimili fyrir sig sem hafði verið í úttekt. Fulltrúar frá heilbrigðissviði, mannauðssviði, fasteignasviði og forstöðumaður hvers heimilis funduðu hverja úrbótaáætlun og ábyrgðaraðilar voru gerðir ábyrgir fyrir úrbótum. Rýnt var í tímafresti og tekin ákvörðun það hvort óska þyrfti eftir auknu fresti á einhverju atriði. Síðan var úrbótaáætlunin kynnt stjórnendum heimilis og verður kynnt öryggisnefndum núna í október. Að lokum voru úrbótaáætlanirnar sendar til vinnueftirlitsins sem að samþykkti þær og gaf aukna tímafresti ef svo var undir. Hér bara svona dæmi, við setjum þetta alltaf upp á sama hátt úrbótaáætlun, svo erum við bara alltaf að þetta svona skjal sem alltaf lifandi skjal. Við erum sem sagt sífellt að endurskoða úrbótaáætlunina. Við erum að rýna í úrbæturnar og við erum að senda hana til vinnueftirlits þegar úrbótum lokið innan tímafrests eða við erum að óska eftir auknu tímafresti það á við. Ábyrgðaraðilar úrbóta hrafnistu eru því reglulega að funda þær og gæðastjóri fylgir öllum úrbótum eftir. Og ég vil sérstaklega ítreka það að í svona umbótastarfi er gríðarlega mikilvægt að einhver einn hafi þá ábyrgð að fylgja þessum úrbótum eftir. Þannig að maður er að ýta og maður er að pota og svona jagast oft og títt. Þetta er sem sagt svona myndræn framsetning af okkar þverfaglegu samstarfi þegar kemur að umbótum hjá okkur. Okkar styrkur og hrafnistu felst í því að stoðsviðin, eins og ég taldi upp áðan, heilbrigðissvið, mannauðssvið, við erum með rekstrasvið, við erum með fasteignadeild, við vinnum öll þvert á öll hrafnistuheimilin. Og þess vegna getum við samræmt úrbætur á öllum heimilum ef þarf. Og hér er bara svona dæmi þá aðila sem að koma að eins og þessu verkefni, það er að segja úrbótum í kjölfar úttektar vinnueftirlitsins. Hérna er ferlið, bara svona skematískt. Við erum að undirstrika með þessu að eftir að vinnueftirlitið hefur lokið sinni heimsókn til okkar, þá er vinnan að byrja hjá okkur. Og það er þetta hérna ferli sem að getur verið í gangi í nokkur tíma, þar sem að sumar úrbætur eru hluti bara stærri framkvæmdum, aðrar úrbætur eru þannig að við getum bara farið í þær strax og þið sjáu það hér að þetta er svona í raun og veru síðasti hluti af þessu ferli, við erum svona, hann er bara svona vinnuferli. Samstarfið á milli hrafnistu og vinnueftirlitsins bara gekk mjög vel og í öllu umbótaferlinu hjá okkur þá teljum við þetta samtal sem við eigum við vinnueftirlitið vera gríðarlega mikilvægt. Það að við séum í raun og veru að sækja ráðgjöf til vinnueftirlitsins, hvernig er best fyrir okkur að gera þetta og hitt, þetta skiptir okkur miklu máli. Og er bara mjög mikið hluti okkar umbótastarfi. Já, mér langar aðeins að tala ávinninginn í kjölfar þessara heimsókna. En eins og þið eflaust vitið, þá er starfsfólk hjúkrunarheimilanna eins og annað heilbrigðisstarfsfólk að koma úr mjög erfiðum COVID-tímum. Og tímabilið var yfir 2 ár og allra stærsta COVID-bylgjan skall á hjúkrunarheimilin þegar öllum hömlum var rétt að samfélaginu núna síðastliðinn febrúar. Í því samhengi teljum við að helsti ávinningur hrafnistu eftir þessa úttektir hjá vinnueftirlitinu í vor hafi verið fyrir strax í að vinna að því hvernig við gætum komið inn á andlega og líkamlega heilsu starfsfólks. Og hrafnista er með öryggisviku á hverju hausti þar sem ákveðið þema tengt öryggismálum og vinnuverndarmálum er haft að leiðarljósi og í haust verður þema sem sagt líkamleg og andleg heilsa.
Við munum halda á lofti stefnu og viðbragðsáætlun Hrafnistu gegn einelti, kynferðislegri og kynbundinni áreitni og ofbeldi ásamt vinnuverndarstefnu Hrafnistu. Við bjóðum einnig upp á spennandi fyrirlestra þar sem við fáum til okkar 2 sálfræðinga og sjúkraþjálfara. Þórkatla hjá Líf og Sál mun koma til okkar og fjalla hvernig við byggjum upp andlegan styrk og takast á sálrænt öryggi og finna neyslan eftir COVID. En svo mun Margrét Lára og Einar Örn fjalla hvernig við byggjum upp andlegan styrk og takast á við álag, erfiðleika, streitu eða mótlæti og einnig munum við fjalla líkamsbeitingu og aukna sjálfsmeðvitund og líkamsvitund. Í kjölfar úttektarinnar á Vinnueftirlitinu fórum við að skoða þá fræðslu sem við erum nú þegar með í boði fyrir starfsfólki okkar og við tókum hérna saman nokkra smá fræðsluefni sem er inn í Hrafnistu skólanum og tengist þessu félagslega vinnuumhverfi. Og fórum líka að skoða hvaða fræðslu við þurfum að leggja enn frekar áherslu á. Við erum með fræðsluvettfanginn Hrafnistu skólinn og þar má finna þessa fræðslu og við erum einnig að miðla fræðslu til starfsmanna á workplace. Við gefum út starfsþróunaráætlun á hverju ári eftir að hafa farið í þarfagreiningu á fræðsluferð fyrir árið. Og hérna sjáum við áherslurnar sem við erum með í vetur. Við mat á fræðsluþörf litið til markmiða Hrafnistu, áætlana forvarnir sem byggir á áhættumati starfa, atvikaskráningu, vinnuverndarsjónarmiða, niðurstaðan á reglulegum viðhorfskönnunum og einnig fáum við ábendingar frá starfsfólki og stjórnendum. Til að stuðla að góðu félagslegu vinnuumhverfi höfum við sett fram skýrt ferli varðandi móttöku nýrra starfsmanna og gerð var krafa að starfsfólk horfi á nýlega fræðslu í Hrafnistu skólanum. Í henni erum við með fræðslu líkamsbeitingu og hjálpartæki og ætlum að leggja enn meira áherslu á þessa fræðslu í vetur og þá verður lögð áhersla á verklega fræðslu. Og við munum fá til okkar utan aðkomandi fræðslu aðila og einnig munum stoðdeildirnar á hverju heimili taka þátt í því að miðla þessari verklegu fræðslu áleiðis. Í fyrra fórum við af stað með verkefni að halda öryggisvikuna eins og ég sagði til að ramma betur inn öryggis- og vinnuverndarmál og í kjölfar úttekt á Vinnueftirlitinu ákveðum við að þema í ár yrði þessi andlega og líkamlega heilsa. Og við höfum sett upp þessa fínu dagskrá eins og við sjáum hérna fyrir vikuna og viljum reyna að ná til sem allra starfsmanna og við settum hérna inn QR-kóða inn á auglýsinguna þar sem við viljum fá alla starfsmenn til að fara inn á síðu sem við höfum búið til með öryggismálunum. Og ég kannski fæ að sýna ykkur, ég ætlaði nú að fara hérna inn á og sýna ykkur síðuna betur en ég næ ekki að fara inn á flísana. En við erum sem sagt með þessa dagskrá og starfsfólk getur skráð sig hérna inn. Við erum að reyna að hafa stefnu og verklagsreglur sýnilegri, stefnu einelti og ofbeldi og við tókum einnig bæklinga frá Vinnueftirlitinu sem eru mjög góðir og þeir eru bæði á ensku, íslensku, ensku og pólsku. Þannig ætlum að nýta okkur þetta. Svo erum við með Hrafnistu skólan hana sýnilegan og þessa fræðslu sem að snýr það að félagslegu vinnuumhverfi og svo viljum við hafa öryggisnefndirnar okkar enn sýnilegri og það er áskorun þar sem við erum 8 Hrafnistu heimili að koma þessu áleiðis hverjir eru í nefndunum og hvað við erum bara svolítið að tala líka hvað er öryggisnefnd, hvað er að vera öryggistrúnaðarmaður og öryggisvörður og við erum með þá flís þarna inni fyrir hvert heimili og það er hægt að sjá hverjir eru í öryggisnefndum og við ætlum einnig til að beina fólki þarna inn að vera með skemmtilegan leik í gangi í þessari viku
og vera með fjölbreytta vinninga í boði og leikurinn fer þannig fram að við verðum með svona lukkuhjól á workplace á hverjum degi. Þannig að vonandi fáum við sem flesta þarna inn. Bara svona í lokin, þá stöndum við náttúrulega bara frammi fyrir ákveðnum áskorunum þegar kemur að vinnuvernd á hjúkrunarheimilum og þegar kemur að því að miðla fræðslu og fá starfsfólk til þátttöku í vinnuverndarstarfi, þá getur tungumálakunnáttu hamlað starfsfólki. Heilbrigðisgeirinn kvikurt umhverfi þar sem að bæði eru breytingar á starfsmannahópnum en líka það einnig breytingar á okkar þjónustuþegum, þeim hópi. Og við á Hrafnistu höfum ekki farið varhluta af þeirri áskorun sem felst í því hvernig aðferðir eru bestar til þess að miðla fræðslu til starfsmanna þar sem starfsmennin í gangi allan sólarhringinn. En við höfum svolítið verið að færa okkur eins og Guðlaug sagði inn á svona rafræna fræðslu þannig að þú getur tileinkað fræðsluna hvaða tíma sem er. Nú Hrafnistuheimilin eru mjög víða í nýju húsnæði en við störfum líka í húsnæði sem komið til ára sinna og sums staðar einfaldlega erfitt að eiga við rými sem gera starfsmönnum erfitt með að athafna sig. Við reynum þó til fremsta megni að gera úrbætur á rýminu og höfum farið í og erum í endurbótum á eldri húsum eins og kom fram inn á áðan. Takk ykkur kærlega fyrir. Takk fyrir okkur. Anna og Guðlaug, við þakkum ykkur kærlega fyrir og á eftir í kaffinu kannski tækifæri til að spjalla við þær þessa áhugaverðu verkefni. En næst á dagskrá var Jóhanna G. Þórisdóttir sem deildarstjóri bráðageðdeildar Landspítala og hún ætlar að tala ofbeldi og þvinganir á geðdeildum. Gjörðu svo vel. Góðan daginn. Takk fyrir að bjóða mér að vera með ykkur hérna í dag. Ég ætla aðeins að athuga hvort ég ætla að segja ykkur aðeins frá svona hugmyndafræði sem við notum til þess að minnka þvinganir á geðdeild. Ég ætla að tala stutt ofbeldi. Ég veit ég hef bara 15 mínútur, þannig að þú eru kannski að hjálpa mér að passa tímann. Já, takk. Og ég ætla að segja ykkur frá þvingandi meðferðum. Það þvingandi meðferðir sem við notum á geðdeildum á Íslandi í dag. Og svo ætla ég að segja ykkur frá hugmyndafræði, segjuorðshugmyndafræði, sem líkan sem notað til þess að minnka árekstra, til þess að draga úr þvingandi meðferð. Þannig að ofbeldi, þeir sem beita ofbeldi eru ekki líklegri en aðrir að vera með geðröskun. Það bara rosa mikilvægt að taka það mjög skýrt fram. Og það sem við erum kannski að horfa á inn á sjúkrastofnunum það hefur verið skipt upp í 3 þætti þeir sem beita ofbeldi á sjúkrahúsum. Það bara fólk sem upplifir mótlæti og bregst við með ofbeldi. Og svo það fólk sem beitir ofbeldi, það bara hluta þeirra lífsstíl, það bara ef það upplifir að það sé gengi á þeirra rétt, þá bara beitir ofbeldi og það getur verið fólk sem kannski hefur ákveðin persónueinkenni sem eru líka kannski einhver svona siðblinda eða eitthvað álíka. Og síðan erum við með ofbeldi sem tengist sjúkdómum og þá eru orsakir ofbeldisins aðrar og þá eru það veikindi sem stýra ofbeldishegðuninni. Og það kannski það sem við erum að horfa á og við sjáum mest inn á spítölum. Það eru fólk sem kannski, eins og hjá okkur fólk sem missir tengsl við raunveruleikann, það kannski með ofskynjanir, það heyrir raddir sem eru skipandi og erfiðar sem segja þeim kannski að beita ofbeldi. Og svo náttúrulega líka bara annars staðar þar sem fólk að glíma við heilabilun og svo bara fólk í óráði. Þannig að þetta náttúrulega ofbeldi sem tengist þá veikindum og þá auðvitað kannski svona auðveldar að skilja það og líka þá vitum við hvað við þurfum að gera. En ég ætla ekki að hafa þetta lengri í dag þess að fara aðeins yfir hvaða þvingandi meðferðir við erum að nota á Íslandi á geðdeildum í dag.
Nú, það nauðungarvistanir eða sjálfráðsviptingar, það eru nauðungarlyfjagjafir, það eru einangrun og það þegar við þurfum að taka fólk úr aðstæðum, einangraða frá öðru fólki. Svo það sjúklingum haldið kyrrum með líkamsafli. Það getur verið bara að við þurfum að stoppa einhverja hegðun, einhverja erfiða hegðun og jafnvel ofbeldishegðun. Svo það öryggismeðferð að ná eftirlit og þá það gátin og þá það, ég meina fólk sem við þurfum að fylgjast mjög vel með, fólk sem á sjálfsvígsgát eða það þarf bara stöðugt eftirlit út af einhverju öðru og það getur verið mjög þvingandi að hafa alltaf einhverja manneskju yfir sér. Og bara sem þarf að fylgja þér á klósettið og bara í sturtu, þetta bara mjög mikil þvingun. Svo það læstar dyr geðdeilda. Þær eru eins og inn á Hringbraut, það allar geðdeildirnar læstar og það bara þvingun að vera lagðir inn á spítala, inn á sjúkradeild og hún læst og kemst ekki út. Og svo það markasetning, reglur, deildarreglur, boðið að bönnið, eitthvað sem ekki hægt að verða við. Þetta líka þvingandi meðferð. Ok, svo við, þá ætla ég að segja ykkur frá þessu. Þetta hugmyndafræði sem var sett fram árið 2014 af geðhjúkrunarfræðing sem heitir Len Bowers. Og það til mjög mikið efni þetta inn á savewords.net. Ég mæli með að þið skoðið það. En þetta sem sagt hugmyndafræði sem gengur út á að gera geðdeildir á öruggari stað, minnka þvinganir með því að fækka árekstrum, bara reyna einhvern veginn að bæta þjónustuna og svona, já, bara bæta samskipti. Þannig að hér líkanið, þessi mynd, hún rosa flókin og mikil og þetta lítur út fyrir rosalega mjög flókin líkan en þetta mörguleyti bara mjög mikið common sense. Þannig að við erum að vinna meira með svona einfaldari útgáfu af þessu módeli og það miklu auðveldara að hugsa þetta á þennan hátt. Ég ætla aðeins bara að fara í gegnum þetta. Þið sjáu að þess að sagði að þetta mjög mikið common sense. Hér erum við með 6 áhrifasvið, 6 þætti sem hafa áhrif á það hvort það verður svokallaður blossi. Eða það bara ýmislegt sem getur orðið til þess að verður blossi. Sem gæti þá orðið á árekstri sem leiðir þá oftast til þvingandi meðferða. Það sem við þurfum að gera og líkanið gengur út á að dempa þessa blossa til þess að koma í veg fyrir árekstra. Og ef ég fer aðeins stutt yfir alla þessa 6 þætti, sjúklingurinn sjálfur, það eru hans persónueinkenni og hans náttúrulega sjúkdómsgreiningin og sjúkdómseinkenni. Ég meina hann getur verið með ranghugmyndir eða ofskynjanir, það getur haft áhrif á hvort það verður blossi eða ekki. Og ég meina það samkvæmt rannsóknum þá þeir sem eru með geðrofssjúkdóma eru með ranghugmyndir og eða undir áhrifum vímuefna verða frekar fyrir þvingandi meðferðum en aðrir. Þannig að, og ég meina, og þessi, ég held ég hef ekki gleymt að segja það í byrjun, en þetta líkan, það byggt á rannsóknum allt frá 1960. Þetta mjög vel rannsakað áður en þetta sett fram. Starfsfólk skiptir mjög miklu máli og hefur áhrif á það hvort þvingandi meðferð, hvort þeim sé beitt eða ekki. Starfsfólk sem hefur bara fær fræðslu og stuðning, hefur reynslu, starfsfólk sem bara fær góða handleiðslu. Það beitir síður þvingandi meðferð og það bara í raun og veru mjög lógist. Starfsfólki sem líður vel í vinnu, sem í jafnvægi, sem skilur og kann og veit hvað að fást við, það nota mildari aðferðir til að ná stjórn á aðstæðum, ná stjórn á erfiðum aðstæðum. En ef ég örugg í minni vinnu og í mínum samskiptum við mjög veika sjúklinga, þá frekar næ ég stjórn á erfiðum aðstæðum með því
sýna mildi og reyna að skilja sjúklinginn. Þannig þetta skiptir mjög miklu máli. Umhverfið, húsnæði skiptir rosalega miklu máli og þetta bara það sem við erum ekki ánægð með hjá okkur og við höfum kallað eftir því við viljum fá nýja geðdeildarbyggingu. Bata með umhverfi þar sem að það nóg rými, getur dreigð í hlé, farið í virkni herbyggi, farið í slökun, allt þetta skiptir rosalega miklu máli. Og að sé svona bata með hugmyndafræði, að sé fallegt umhverfi, nóg pláss, öruggt umhverfi líka. Það verður að vera þannig að það sé ekki að skaða sig eða aðra. Og bara líka svona innri verkferlar, að það sé skýri verkferlar og það sé skiptir miklu máli. Mikil starfsmannavelta og slæmur starfsandi hefur líka áhrif þarna. Samfélag sjúklinga, það bara, ef það eru samskipti milli sjúklinga sem eru erfið, þar sem eru átök eða samkeppni eða að vera einhver aggressjón, það hefur líka áhrif og ef árekstrar á milli sjúklinga þá leiðir þetta frekar til þvingandi meðferða. Samaskapi ef það bara stuðningur á milli sjúklinga, hvatning og svona samkennd, þá getur það dregið úr því að þvingandi meðferðin sé beitt. Þetta meikar rosa mikið sens. Þættir utan spítala, það bara þættir kannski erfiðleikar í fjölskyldu, félagsleg staða, áhyggjur af atvinnu eða peningamálum, slæmafréttir í fjölskyldu og svo hefur líka bara þjóðfélagsumræða, ef það einhver mál sem hefur verið að fjalla mikið COVID, kom mjög mikið inn í og hafði áhrif á okkar sjúklingahóp eins og flest alla. Regluverkið, það bara náttúrulega reglur, ósveigjanlegar reglur og óskýra reglur geta náttúrulega valdið árekstrum og þannig að það bara mjög mikilvægt að vanda sig þar. Deildarreglur, verða að vera til staðar en það hægt að gera það á svo margan hátt og setja það fram líka á svo margan hátt, þannig að maður þarf alltaf að hugsa það. Og svo það bara lagarammi hverrar þjóðar. Hvernig eru lögin? Við erum með lögræðislögin, þar sem það hægt að nauðungavista einstaklinga og gefa nauðungalyf. En svo bara, varðandi þvingandi meðferðir, þá erum við svolítið í lagalegu tómarum. Það eru ekki skýr lög hvernig við eigum að í raun og veru að vinna vinnuna okkar inn á geðdeildum. Og við höfum kallað eftir því að það sé bætt. Því það mjög óþægilegt að vinna í þessu umhverfi. Það vont fyrir starfsfólkið og sjúklingana og bara alla sem að koma að. Og þetta byrjuð þessi vinna og ég held að hún sé hætt í bili, ég veit það ekki alveg. Allavega. Þannig að þetta eru þessi 6 áhrifasvið. Og aðeins bara því þetta bara svona yfirlit sem ég að kynna fyrir ykkur hér. En hér svona þessi inngrip sem maður getur notað til þess að innleiða þessa hugmyndafræði inn á deild. Og bara þetta eru 10 inngrip og þetta náttúrulega, þið horfið á þetta allt, eiginlega allt bara spurning samskipti. Hvernig við mætum manneskjunni og hvernig við komum fram við fólkið okkar. Ég held að það geti, hvort sem þú geðdeild eða annars staðar, þá getur alltaf innleitt þetta hvar sem og ég meina allavega hluta af þessu. Hér erum við náttúrulega með, bara rétt að fara við þekkjum hvert annað. Þetta við erum með svona vegg á deildinni þar sem allir sem vinna á deildinni segja aðeins frá sjálfum sér og sínum áhugamálum. Við erum að reyna að minnka svona þetta bil á milli því það alltaf átómatískt valdaójafnvægi sem við viljum reyna að minnka. Bara aðeins kannski að sýna ykkur í orðamýkt. Ég get sýnt ykkur bara hvernig tölum við sjúklinginn, hvaða orð notum við og hvernig líkamstjáningin. Erum við að sjá
rauði kassin, þetta svona bara eitthvað sem við viljum alls ekki nota. Við þurfum að segja nei við sjúklinginn eða setja honum mörk, hann að biðja eitthvað sem við getum ekki orðið við, hvernig ætlum við að eiga samskipti við hann. Við ætlum alltaf, eins og við sjáum þarna, sýna skilning, hlusta á það hvað við verðum að segja. Við ætlum að hugsa það hvernig við berum okkur. Erum við svona eða erum við að horfa niður á hann? Eða hvar staðsetjum við okkur og hvernig erum við? Við verðum að reyna svona að setja okkur í spor hans og ef við getum mögulega orðið við því sem hún er að biðja þá alltaf já. Stundum ekki hægt að verða við því og þá hægt að kannski reyna að gefa eitthvað val eitthvað annað og bara reyna svona að finna leiðir til þess að koma til móts við sjúklinginn. Þannig þegar þið sjáið alveg að getum við komið í veg fyrir blossa. Þannig að þetta rosalega gott tæki og ég meina það verður oft svolítið loðið í svona vinnu þar sem við erum að vinna með samskipti við með okkur sem tækið og hvað erum við að gera ef við svona setjum það ekki aðeins niður fyrir okkur þá verður þetta svona loðið og við bara gerum eitthvað en við ætlum að við erum með verkfæri, við ætlum að passa okkur að nota ekki ákveðin orð, við segjum ekki róaði niður krakki, við tölum ekki svona fullorðið fólk og bara en við þurfum þá líka að segja það uppátt að við tölum ekki svona. Og þegar maður er að þjálfa fólk þá verðum við ofta leiðbeina þeim. Auðvitað segir fólk oft einhverja vitleysu. En þetta er allavega svona eitt inngrip bara. Þú ert farin að standa upp. Já. Þetta er allavega svona bara mjög stutt svona yfirferð, en þetta er náttúrulega mjög erfið. Þvingandi meðferðir eru alltaf rosalega erfið, bæði fyrir starfsfólk og sjúklinga og aðstandendur, en geta samt sem áður verið lífsnauðsynlegar, bara til að koma í veg fyrir hættu og skaða. Þekking og þjálfun starfsfólk er algjört lykilatriði og bara stuðningur og handleiðsla og bara einhvern veginn stöðugt verið að tala, af því við getum alltaf verið að læra. Og bara, og sjá hvernig var ég að tala núna við sjúklinginn, hvernig get ég gert þetta betur. Svo er það bara, og samaskapi starfsfólk í góðu jafnvægi, það kemur betur fram við sjúklinginn og nær að róa aðstæður frekar. Færi stjórnendur og leiðtogar, það þarf líka að vera, maður þarf stundum að vera mjög klókur að finna út eða það er slæmur starfsandi og það er oft erfitt kannski hvað það er, stundum er erfitt að koma auga á það. Það þarf að uppbreyta það og reyna einhvern veginn að búa til góðan anda og þannig að fólk líði vel á vinnustað sé svona samskipulegt öryggi í starfsmannahópnum að þú geti bara að sé ekki einhver sem þú ert hræddur við í vinnunni eða eitthvað álíka. Og svo bara umhverfið, batamiðað umhverfi. Takk. Þetta er kærlega fyrir það virkilega áhugavert og áreiðanlega eitthvað sem við getum öll notað hvert á sínu stað. En þá fáum við kaffihlé og ég bið ykkur að vera komin tilbaka svona 35 mínútur þarna, 5 mínútur yfir hálf til að við höldum áfram því það þurfum allir að halda sinni dagskrá og við látum þetta ganga. Gjörið þið svo vel. Næsta lið og verður spennandi að fylgjast með það sem við eigum núna framundan, núna eftir hlé og við erum bæði með erlenda sérfræðing og íslenska sérfræðinga og áður en að við fáum gestin okkar á skjáinn, þá ætla ég að segja nokkur orð til kynningar. Við ykkur að koma inn í salinn
Og en ég byrja bara. Næsta á dagskrá hjá okkur erindi Charlotte Wåhlin sem vinnuvistarsérfræðingur og rannsakandi við bæði háskólasjúkrahúsið í Linköping og hún dósent við Háskólann í Linköping. Og rannsóknarsvið Charlotte álag í starfi og forvarnir og öryggi á vinnustað með áherslu á sjúklinga og starfsfólkið. Og við höfum nú fengið svona nokkur sjónarhorn á þessu í morgun en munum núna hlýða á Charlotte sem hérna með okkur í upptöku og hún mun fjalla áhættumat og leiðir til að efla öryggi í líkamsbeitingu og allri umönnun sjúklinga. Og Charlotte hefur sendt okkur þessa upptöku og ég bið ykkur að gjöra svo vel að njóta vel. Redo då. 1 och 2 och 3. Då höjer vi. Kommer uppåt. Kommer jag höja upp godbordet. Då tar du i med benen. 1, 2, 3. Tryck ifrån med benen. The title of this presentation is Risk Assessment and Interventions for Safe Patient Handling and Movement. My name is Charlotte Wåhlin. I am Associated Professor and I work as an ergonomist and researcher at Linköping University Hospital at the Department of Occupational and Environmental Medicine. I'm also Adjunct Senior University Lecturer at Linköping University. Thank you for inviting me to talk at your conference. So, what we do at our university healthcare unit located in Linköping, Sweden. Part of what we do is to investigate patients that are referred to us at the clinic, analyzing work, life exposure and occupational injuries. I focus on exposure at work in relation to musculoskeletal disorders and mental disorder, providing knowledge and how injuries can be prevented. At the university, we also teach students and also other groups in society. We have several research projects, and my main focus for research is now in the healthcare sector and in dentistry. So let me tell you about our research project, Patient and Worker Safety Study, PAWS. The overall goal with the research project PAWS is to promote health and safety in the healthcare environment for both patients and healthcare workers. Now we have focused on research for safe patient handling and movement. During the last year, we have evaluated a method for risk assessment at hospital wards and in municipalities, a risk assessment method that is called TIL thermometer. I will tell you more about this method later on in my talk. Our main focus now is to recruit workplaces to participate in a study to implement and evaluate and compare 2 strategies for safe patient handling as a part of the systematic work environment management. I do research together with a multi-professional team, and we collaborate with relevant partners outside the research community. We have research funding for our project 2021 to 2023 by AFA Insurance. I am the project manager during 2022 for a national guideline. It's about safe patient handling. And this guide will help workplaces to work safely with patient handling. And I got this work task, this mission from the Swedish Agency for Work Environment Expertise, and we will present this in December 2012.
So, as many of you might know, there's an ongoing campaign in Europe named Healthy Workplaces Lighten the Load by EU, OSHA and partners. Some of the most frequently identified risks for musculoskeletal disorders are prolonged sitting, lifting or moving people or heavy loads, and repetitive hand or arm movements. Sweden is actively involved in the campaign. 2022, Sweden has chosen to focus specifically on patient handling and movement, so I'm very pleased with that. The Swedish authority, or the Swedish Work Environment Authority, have during September and October done inspections in the healthcare sector to actually see what extent workplaces are performing risk assessment, how they promote safety at work according to regulation. These results will be presented later on in October. So, with the goal to increase occupational safety and health at the workplace and promote safe patient handling and movement, we have to reflect upon why do we need to do it, where and when do we need to do it, and also how should we do it. And who is involved? The roles and responsibilities needs to be clear for healthcare workers and for employers. Well, why? What patient handling is a prevalent work task. We all know that. It is also one of the most common healthcare situations in which work-related musculoskeletal disorders, injuries occurs among healthcare workers. Because frequent patient transfer, heavy lifting and patient mobilization have been shown to be a risk factor for low back pain. The risk of musculoskeletal disorder with reduced workability, sickness presence, and sickness absence is also reported to be high among occupational groups such as nurses, nurse assistants, since their work can be very physical demanding. The problems are also reported among other healthcare professionals. We can conclude that the risk factors for musculoskeletal disorders are multifactorial and interact with one another. Physical workload, organizational and psychosocial factors, individual factors. A combination of interventions is therefore needed to promote occupational safety and health and to prevent injuries in the healthcare sector. In the healthcare sector, there are many situations which pose the risk of injuries for both healthcare workers and patients. We have done 2 research studies on reported injuries among healthcare workers and patients. The first study, as you can see here, Patient and Healthcare Workers Safety Risk and Injuries, Learning from Incident Reporting, is based on 4 years studies, including 1,700 healthcare workers. We found that common injuries were needle stick, workplace violence, injuries during patient handling, and the patient was present in 74% of all incidents. So the other study that we did, it was an interview study. We interviewed 34 healthcare workers and we identified 71 workplace incidents. The results show that work situations leading to injury or posing risk for patients and healthcare workers' injury are emotionally distressing for healthcare workers. Team interplay may facilitate and dynamic practice and help healthcare workers to overcome negative emotions, but organizational support, it's really imperative for individual closure. For safe healthcare for both patients and workers, employees need to develop strategies for active risk management and support after incident. But of course, the promotional work is very important. That's where we want to put our effort to. So where and when should we promote safety, focusing on patient handling and movement? I will present 3 typical arenas where these work tasks are common. The first arena is a workplace that healthcare workers go to every day, a care unit at the hospital or in the nursing home. The second arena is the home care or the home healthcare setting. And the third arena, well, that's the pre-hospital care, the ambulance care. No matter where you work or where you have the role of the manager, the risk assessment needs to be assessed in daily practice. Let's take some time now to think about different situations where patient handling occur. I will present a couple of them. So let's see. Är du med? Ja. 1, 2 och 3. Där sträck. Bra.
så drar jag ner det där lite grann när vi ska gå. Så där är min underarm där. Med dina händer kan du ta den där. Och sen räknar jag till 3 och då hjälper vi dig så att du kommer till sängkanten. Okej. Är du med? Ja. 1, 2 och 3. Bra. Det där benet, då kommer med axeln mot mig. Så, jättebra. Och använd din arm där, din vänstra arm och tryck ifrån samtidigt som du tar benen över kanten. Så, ja. Bra. Keep this situation in mind when I continue my presentation, and I'm sure you have many situations that you have been working with and that you do in daily practice that you can think of. Previous research has highlighted the value of system-oriented approach in healthcare for integrating human factors, safety management, and organizational factors, promoting occupational safety and health. The safety of patients and healthcare workers goes hand in hand, and there needs to be a strong relationship between patient safety climate and occupational safety climate. To learn more about this, you can take part of the SAPES model. It stands for System Engineering Initiative for Patient Safety, and it's presented in the literature by Professor Pascal Carrion and is one of the most widely used models globally. So we need to understand both the work process and the care process in order to promote safety at work. This knowledge is essential for promoting safe patient handling and movement. Systematic work environment efforts refers to the employer's work to investigate, risk assess, implement necessary measures, and follow up at the work environment to prevent poor health and accidents at work and instead achieve good work environment. Systematic work environment management condition must be a natural part of the daily activity of an organization. Work conditions include all circumstances at the workplace, social, organizational, and physical. To succeed, the collaboration between employers, employees, work environment representatives, and also the occupational health service is essential to achieve your goals. So, where and when should we do risk assessment? Risk assessment is essential for successful prevention. Everyone, employers, managers, workers, and occupational health service should practice and participate in identifying risk and ways of managing them. The risk assessment process should be regularly revised and updated. How do we do this then, step by step? Well, do preparation, decide who will lead the risk assessment process, and identify risk and exposures. You should also draw up an action plan based on principles of prevention, with preventive measures intended to eliminate risk given top priority. Implement agreed prevention and protective measures. So when we are writing the Swedish national guideline, we are considering 7 aspects when you're doing risk assessment of patient handlings. And these aspects will have an influence if the patient handling can be made in a safe way. The first aspect is about organizational factors. Are there enough available staff to carry out the patient transfer in a safe way? Do you have updated guidelines and routines for the workplace work with patient handling that can be applied in practical work? The second one is about the work environment. The design of the workplace, the space around each movement must be at least about 0.8 meters. The design of surfaces are also an important part. For example, if you come to a person's home, there can be other objects in the way, furniture, pets, or other moving objects that can create a risk. So risk assess them.
Collaboration is also the third aspect, and how we collaborate, employees with each other, with the manager, to promote a safety culture. And actually all transfer starts with a person-centered focus, with a good dialogue with the patient, and how to create a safe movement that is safe for both the patient and you as a healthcare worker. So good collaboration and communication can drastically reduce the risk of an employee or participant injuring themselves. So the next is patient characteristics. Well, evaluating patients' weight, height, state of health, their illness is of great importance for how the transfer can be carried out. Another aspect is the patient's functional capacity. We need to assess that of the patient. If the patient are able to carry out large part of the transfer for themselves, it's important. It can reduce the physical workload of the healthcare worker when transferring a patient. The participation is important to lower the risk when transferring. So two more, work equipment. That is my favorite one. And work equipment is really essential part of creating a safe patient handling. You need to look at whether there is adequate work equipment, whether it works, is it used, and whether it's used correctly. It is also important that there are clear procedures for buying equipment and that workers are trained how to use the equipment. So this final level is level of knowledge. And many people need knowledge. Actually, the staff do, the managers, about work environment risk for work task, and how to transfer patients safely. And the healthcare worker needs this knowledge. What practical knowledge and training do employees receive in performing safe transfers? What knowledge exists among the manager? So it's knowledge that we need to work safely. So here are some methods for risk assessment that is presented. Risk assessment, we do need to use methods that are validated in research. We have Thiel thermometer, we have patient transfer assessment instrument, we have movement and assistance of hospital patients, MAPO, a patient handling assessment tool, HEMPA, and direct nurse observation instrument, DINO. And you could read more about them on the reference below and some other aspects of risk assessments. And I will talk more about Thiel thermometer. Thiel thermometer is a risk assessment instrument developed in the Netherlands, and it's available in Dutch, English, and Swedish now, and some other language. It assesses the risk of harmful physical exposure and their overall physical care load for healthcare workers in various situations. And as you can see here, we have one scientific article from 2022 that you're welcome to take part of. So Thiel thermometer, there are 5 mobility groups that patients are classified according to the level of functional mobility and the equipment required of each patient, and 5 different sources for patient handling and physical overload are covered. Risk assessment with Thiel thermometer is based on the assessment of each individual patient and placing the results in the form to aggregate the data toward group level so that a whole ward or facility is covered. There are 5 patient handling situations presented, as you could see below. And we actually did a Swedish study here, 2021, where we used Thiel thermometer in clinical practice in healthcare setting. And the results are promising, and it seems very useful to be able to identify risks that can happen at the workplace. You can see the web page below if you want to go to Thiel thermometer. The transfer of patients and helping them to move is part of healthcare work. But the risk for each situation needs to be assessed by each healthcare worker in daily practice. Selection of suitable aids and work equipment for each movement. And to remind you again, just the patient characteristics, if you know, evaluate the patient's weight and height and state of health, condition, and their functional capability before moving.
I did a systematic review with 2 other researchers on work interventions with the aim to promote safe patient handling in the healthcare and social care. So we searched for high quality studies published between 1997 and 2018, and we included 29 studies with a variety of health related outcomes. Based on research, we can conclude that when promoting safe patient handling and movement, we have to choose interventions at different levels, the organizational, the group, and the individual level, depending on what you would like to achieve. Formulate a purpose, what do you want to achieve, and define target group. Employees are different, and sometimes they do have different needs, but also on a group level, we need similar needs that we have. So start from a work environment mapping, risk and health assessment, choose measure based on risk in the work environment that you find, and also promotional measures. These are some of the conclusions from the systematic review to promote safe patient handling. It's essential to collaborate with engagement and involving managers, healthcare workers, and specialists or advisors when planning and improving the work environment in order to promote safe patient handling. To have engagement in this specific question, we found that employer involvement and the provision of work equipment and adequate training for healthcare workers to be factors which have the greatest outcome and greatest effect on outcome. Involving workers in a participatory approach may also be beneficial. Give healthcare workers access to suitable work equipment and train them how to use the equipment. Train peer coaches in safe patient handling transfers. Appoint work groups and peer coaches with responsibility for safe patient handling. Develop a plan for implementation with a participatory approach involving management, engagement, and collaboration with workers. I would like to emphasize that knowledge and skills for safe patient handling and movement is needed. Both theoretical and practical training is needed to be available for healthcare workers, and it needs to be updated based on research. Knowledge needs to be put into routines for safety at the workplace, to follow up and have a structure for support. The employees and the patient's perspective needs to be included in the education. Also, this importance of collaboration and communication between patient and caregivers. And we need to be taught how to move gentle, how to use the natural movement pattern. Another aspect of importance is that we need to integrate of person transfers into the care plan for the patient. And again, selection of suitable aids and work equipment for each movement. So have practical training, theoretical training, and the goal is to have a certificate. I hope you share my goal of having a formal education for this. So I hope my presentation will give you inspiration to continue the discussion, to actually promote occupational safety and health in collaboration with others in the healthcare sectors. And a question for all of you listening: how do you do in practice when assessing the risk related to patient handling? Considering the role that you have, what can you do to improve safety at work? Thank you very much. Þetta. Og það sem er svona út frá minni þekkingu og reynslu af þessu sviði til að nú nær þessu sálfélagslega er að við þurfum að hafa þekkinguna. Við þurfum líka að hafa ákveðin viðhorf. Við þurfum að þjálfa okkur. Svo þurfum við að hafa góða forystu í þessu öllu og við getum öll verið leiðtogar í þessu. Og ég skil spurningar hennar eftir hérna hjá ykkur og vona að við eigum áframhaldandi samtal þetta. Þetta sé bara einn vettvangur af fjölmörgum, bæði svona stóru samtali og samtali ykkar á milli sem ég vona sé hér framundan, og sannarlega eru sérfræðingar vinnueftirlitsins alltaf stutt undan til að gefa ráð. En við höldum áfram með dagskrána og næst á dagskrá er Berglind Helgadóttir frá Landspítalanum. Hún er verkefnastjóri
á sviði mannauðs og starfsumhverfis og hennar erindi snýr að fræðslu og þjálfun í líkamsbeitingu, aldeilis passlegt hérna inn í erindi sem var hér rétt á undan, og færslutækni við umönnunarstörf á Landspítala. Gjörðu svo vel. Takk. Það er sér tíma klukkan. Já, sæl veriði, gaman að sjá ykkur og takk fyrir tækifæri að kynna hvernig við gerum á Landspítalanum. En ég er sem sagt starfsmanna sjúkraþjálfari og hef verið það núna í nokkuð mörg ár á Landspítalanum og hér í salnum eru með mér tvær sem að vinna í þessu sama. Við erum sem sagt 3 sem að titlum okkur erum titlaðar, starfsmanna sjúkraþjálfarar og höfum meðal margra annarra verkefna þetta verkefni að kenna og þjálfa í líkamsbeitingu og færslutækni. Og ég ætla að segja ykkur frá því hvernig þetta hefur þetta hefur þróast eða hvernig þetta er orðið í dag og hvernig við vinnum að því að draga úr líkamlegu álagi á sjúkrahúsinu með þessari fræðslu og hvernig við bregðumst líka við ef að við sjáum að okkar starfsfólk er með eða er að þróa með sér álagseinkenni, líkamlega álagseinkenni og hvaða verkfæri við höfum þar. Við höfum undanfarin ár núna verið að taka á móti öllum nýjum starfsmönnum í nýliða móttöku í Skaftahlíð, nýja skrifstofuhúsnæði okkar, nýtt síðan rétt fyrir COVID. Þangað koma allir á fyrsta degi og fá fræðslu svona almennt kerfin, fá aðgangskort og slíkt og hitta starfsmanna hjúkrunarfræðingan okkar. Öflugt lið hjúkrunarfræðinga sem að segja þeim fara í gegnum mikilvægi heilsufarsatriði, stöðu bólusetninga hjá þeim og slíkt og segja þeim svona í staðstu dráttum frá vinnuverndinni á spítalanum. Og á sama tíma eru þau að segja þessum nýju starfsmönnum okkar frá okkur starfsmanna sjúkraþjálfurum og hvetja þau til að sækja sér fræðslu og þjálfun hjá okkur á þessum námskeiðum og þá sérstaklega þau sem eru að koma í umönnunarstörfin. Markmiðið hjá okkur er nefnilega það að allir sem koma og vinna við umönnunarstörf hjá okkur fari á þessi námskeið á fyrstu svona 2 til 3 mánuðum. Við höfum haft þessa sýn og við erum að nálgast hana að hún raungerist. Þetta er samt ströggl, það verður alveg að viðurkennast. Svona í gegnum árin hefur þetta verið verkefni okkar, það er nokkur fyrir þessu haft oft og þið sem eruð í þessum geira þið þekkið þetta, það er það mikið að gera hjá öllum. Við þurfum fólki strax inn á gólf, það vantar hendur, en ekki. Og svo þarf þetta bara að verða að góðu skipulagi og það er þangað sem við stefnum og við erum bara held ég að komast nokkuð, við erum að ná árangri, myndi ég segja. Og þetta er sem sagt okkar markmið að þetta gerist á fyrstu 3 mánuðunum. Við setjum upp námskeið miðlægt. Við höfum í Skaftahlíð hermisetur sem við köllum. Það rúmar reyndar ekki marga á námskeið, það pláss sem við höfum þar. En við höfum samt haldið þessu gangandi og skráum þar inn sem sagt fólkið okkar og kennum þeim. Við erum þar með rúm og þær græjur sem við þurfum til þess að kenna grunnatriðin. Nýverið þá tókum við þá stefnu að fara inn í Eyrberg. Þar er færnisetur og þar höfum við verið að kenna líka í grunnnámi heilbrigðisgeiras, sem sagt í á heilbrigðissviði. Við kennt hjúkrunarfræðingum, sjúkraþjálfurum, geislafræðingum og svo hefur verið kennt líka á öðrum stöðum sem sagt sjúkraliðum. Nú erum við sem sagt búin að taka stefnun og fara þangað. Þar höfum við mjög
gott rými, getum tekið marga inn á námskeið og nú ætlum við að hafa þetta þannig að miðlæga námskeið verði einu sinni í mánuði og við söfnum bara inn fólki á lista sem við síðan hringjum í. Okkar starfsmannahjúkrunarfræðingar sem sagt skrá niður þetta fólk þarna í nýlega móttöku. Þannig ég sé fram á betri tíð í þessu skipulagi. En síðan erum við líka með sérsniði námskeið inn á deildum. Og það eru náttúrulega svo mismunandi þarfir eftir hvers starfsemin og sem dæmi bara erum við að fara á næstu dögum inn á gjörgæslu og þá biðjum við sjúkraþjálfara þeirra deildar að koma með okkur. Af því að við erum með mjög góða reynslu í hópnum okkar, starfsmanna sjúkraþjálfara, en við viljum líka fá þeirra sérþekkingu sem þarna að þessu gólfi eins og maður segir þarna. Þannig að þetta nú eins og við setjum þetta upp. Sérsniðinu námskeiðin þau verða líka að vera svolítið svona að frumkvæði stjórnenda. Og það er búið að koma fram hérna í dag hvað þetta skiptir miklu máli að stjórnandinn, hann hefur jú þessa ábyrgð og honum ber að kalla eftir þessari þjálfun, þessari fræðslu og þessari þjálfun fyrir sitt starfsfólk. Hann verður að tryggja það að þessi menning verði og þróist og dafni þarna inn á starfseiningunni. En við sem starfsmann sjúkraþjálfara, við frá heilsuteymi mannauðs á spítalunum, við erum alltaf að pota líka. Við erum að ýta við stjórnendum að kalla í okkur. Við erum að pota okkur áfram. Þannig að þetta gerist svona í báðar áttir. Á þessum námskeiðum erum við að fara í grunninn. Við förum alveg í grunn hreyfingar, góðra líkamsbeitingar og færslutækni sem við köllum færslutækni og vinnutækni erum við að tala í sama orðinu. Við förum alveg í grunn líkamsbeiting, grunnatriði góðra líkamsbeitingar. Og til þess að gera fólk svona meðvitaðra, líkamsmeðvitundin verði betri. Og síðan förum við bara í svona þau atriði helstu sem við vitum að sem fylgir mest álag inn á deildunum. Og ég nefndi það áðan að þetta er svolítið áskorun að fá fólk til þess að mæta vegna þess að fólk er upptekið, það vantar hendur á deildir. En það verður að segjast að allir sem koma, þeir eru svo þakkláttir og það er alltaf, það er alveg undantekningarlaust. Viðbrögðin, feedbacki frá þeim, mikið vildi ég að ég hefði komið fyrr. Mikið vildi ég að þetta væri alltaf í gangi inn á starfseiningunni. Að ég væri reglulega að rifja þetta upp. Þannig að þetta eru góð viðbrögð, gott feedback fyrir okkur sem að berjumst fyrir þessu og brennum fyrir að laga þetta. Við erum komin langt og á undanförnum árum þá höfum við bara búið til þó nokkuð mikið af myndböndum. Við eigum orðið 20 myndbönd og það er allt frá því að vera grunnhreyfingarnar, grunnatriðin í góðri líkamsbeitingu og svo bara allt þetta hitt sem við erum að gera við aðstoð sjúklingu í flutning. Og við hvetjum alla sem koma til okkar á námskeiðin sem að taka yfirleitt svona 2 til 3 tíma, hvort sem þau eru miðlæg eða inn á deildum. Inn á deildum eru þau alltaf styttrið. Það er ekki eins mikið þörf, það hefur verið svona konsentrerað á einhver atriði. Við getum alveg, og við sveigjum okkur og beigjum allt eftir þörfum deilda. Við getum verið í hálftíma þess vegna, bara allt eftir hvernig við komum þessum boðskap áfram. En við hvetjum alltaf hópana þess að skoða myndböndin eftir námskeiðin og líka fara með þau inn á starfseininguna og láta vita af þeim, hvetja til þess að skoða þetta saman í hópunum og ræða, taka kannski 1-2 eftir hvað þið hafið mikinn tíma, mörg myndbönd að skoða og ræða um. Því þetta verður að síast inn í menninguna smátt og smátt. Nú langar maður að sýna ykkur bara eitt svona smá klipp úr myndbandi. Við ætlum að færa sjúkling ofar rúm. Rúm er okkar hjálpartæki þannig að við ætlum að nýta okkur það að steypa því örlítið ef það er í lagi. Svona, hækka aðeins.
Ég ætla að byrja á því að sýna ef að sjúklingur gerir sjálfur. Ef að hún getur fært mjaðmirnar þá gerir hún það með því að beygja hnén hérna og getur þannig lyft mjaðmannum. Ef hún getur fært herðar sjálf þá tekur hún henni léttan. Eða hún þrýstir olnboganum í dýnuna og mjaka sér. Eða tekur jafnvel í höfðagaflinn og togar. Flott. Og hún ætlar sem sagt að gera þetta sjálf þannig að ég bið hann að beygja hnén, taka í léttan og spyrna sér ofar. Ef að þetta er erfitt og hún spólar á hælunum, nær ekki spyrnunni, þá ætla ég að hjálpa henni með því að komdu upp í neð. Þá ætla ég að aðstoða hana með því að þrýsta hérna ofan á ristarnar, ég stend í gangstöðinni. Svo er ég með hina hendina hérna framan á njám og færsla kemur frá fótunum, 1, 2 og flott. Ef að hún þarf aðeins meiri hjálp, hún getur til dæmis lyft mjöðmannum sjálf en getur ekki lyft herðunum, þá getur ég hjálpa henni undir herðarnar og öfugt. Hún beygir hnén vel, ég fer hérna undir herðarnar, stend hérna í gangstöðinni, fer hérna vel undir á ská hérna og ég með fremri fótinn. Boginn og aftari beinan, færsla kemur frá fótunum, 1, 2 og flott. Ef að sjúklingur þarf meiri hjálp en þetta, að þá erum við alltaf 2. Og við notum þverleggið. Og þá stöndum við hérna aðeins að hækka rúmið. Þá stöndum við hérna með höfðagaflinn. Við erum með ytri fótinn fyrir framann, hnéð er beygt. Við læsum olnbogann hérna við síðuna. Við snúum svona örlítið inn á rúminu. Færslan kemur frá fótunum, 1, 2 og færa. Já, ég ákvað að sýna ykkur svona mikið á þessu. Ég ætlaði fyrst að bara hafa smá klippu, en að því að ég sagði við leggjum svo mikla áherslu á grunnatriðin. Þið sjáu hvað ég fyrir nákvæmlega í þetta. En þið tóku kannski líka eftir ég að vera með örlítið aðra aðferð þarna heldur en þið sá í sænska myndbandinu þegar við flytjum ofar í rúm. Það er alltaf smá umræða þá hverju námskeiði. Þetta er ekki svona. Og það er bara, já. Þið verður bara að koma námskeið hjá okkur, svo ég geti sagt ykkur það. Við erum að sýna ykkur hérna hvernig maður nota sörusteddi. Og svo höldum við áfram svona. Við erum sem sagt með 20 myndbönd ýmislegt. Þannig að við erum með þetta og við förum alveg svona nákvæmlega í atriðin og þetta er bara akkurat eins og við erum að kenna á námskeiðinu. Þetta er svo góð upprifun fyrir starfsfólki okkar. En það var verið að tala um átumat áðan og hérna, ég var kannski áður en ég segi það, mér langaði þess að því að ég var svo imponerið hérna yfir hvað Jonas var að segja ykkur og hversu mikilvægt þetta er að við kennum og þjálfum fólk okkar í líkamsbeitingu og færslutækni og þegar hann segir okkur þarna áðan frá því hvað þetta er meiri hætta fyrir þann sem hann lyftir sjaldan, tók eftir því. Það er svo áhugavert og er það ekki þá að segja okkur það að það þurfa bara allir einmitt að mæta. Ég ætla að fara með það tilbaka með mér og þetta styrkir mann í því hvað þetta er mikilvægt. Af því að þegar þú gerir einhvað sjaldan, 3 mínútur eftir eins og til haldan, þá er það meiri hætta. En við í gátlista okkar fyrir átumatstarfa þá erum við að spyrja þessa þætti hvort það sé boðið upp á þessu kennslu, hvort það sé vera að hvetja fólk sem fari í kennsluna, hvort það sé aðgengi að tækjum, gott aðgengi og hvernig umhirða og allt í kringum það. Þannig að við erum alltaf að skoða þetta í átumatstarfa og gera úrbætur ef þörf er á. En við höfum líka útbúið gátlista, meira svona leiðbeinandi fyrir stjórnendur það hvað við teljum, við starfsmann og sjúkraþjálfara teljum að þurfa að vera til á deild. Og áherslan frá okkur er svo að það sem þið þurfið að nota í hverri viku, það þurfið þið að eiga. Annað getum við átt saman á
sameiginlegt kannski milli deilda eða þá þar sem við stefnum að í framtíðinni að vera með miðlægan banka. Við köllum hann léttileikatækjabanka og við förum alveg að komast þangað. Við erum með pilotverkefni í gangi núna á Landakoti sem fer vonandi að ganga upp. En mörg störf í klínikinni eru líka við skrifborðið og þess vegna erum við mikið að leiðbeina þar hvernig við beitum okkur við skrifborðið, við tölvuna. Og við gerðum líka myndband Hér eru nokkur atriði varðandi stillingu á stól, borði og síðan, en ekki síst kannski, að við þurfum líka að hvetja fólki okkar til þess að hvíla sig frá þeim rútínuverkefnum sem þeir að gera í daginn og þess vegna höfum við lagt mikla áherslu á hléæfingar og gert myndband líka. Ég ætla að renna yfir nokkra æfingar. Ég ætla ekki að sýna ykkur þær. Guðný bara voða fegin að því hún aðalstjarnan þar. En annað, þegar við sjáum að það eru, eða vitum af því, og við hvetjum stjórnendur að vera vakandi fyrir því að séu einhver álagseinkenni að banka upp á hjá starfsfólkinu okkar, þá er hægt að fá ráðgjöf frá okkur inn á deild. Það er hægt að koma til okkar líka í einstaklingsráðgjöf, við bjóðum kannski 1 til 3 tíma. Við erum ekki að meðhöndla, við erum bara að gefa ráð. Og líka af því að það er líka búið að tala hvað það hefur mikið að segja þetta sálfélagslega umhverfi, þá erum við líka með einstaklingsráðgjöf hjá stuðnings- og ráðgjafarteymi. Þar sem sálfélagslegu þættirnir eru gríðarlega mikilvægir og þeim er vel sinnt þarna hjá okkur. Af því miðað við hvaða mannafla við höfum í þann geira. Þetta er mikilvægt að nefna og líka það að ef við sjáum að enn bogni og heilsa fólks sé að fara virkilega að hafa áhrif á líðan og mætingu þá líka fólks, þá erum við með úrræði sem við kallum starfsendurhæfingu samhliða vinnu og við fórum í þróunarverkefni við virk sem hófst 2000 og ég ætla bara að giska 17 fyrr. Já. Stóð í 4 ár og þá buðum við fólkinu okkar að fara í endurhæfingu samhliða vinnu og gerðum þá hlutaveikindasamning. Þannig að við erum allan daginn, svo kannski segja, að hlúa að þeim og reyna að draga úr þessu líkamlega álagi. Og munum halda áfram og efla okkur í þessari fræðslu líkamsbeitingu og færslutækni því það skiptir svo miklu máli. Og takk fyrir mig. Kæra þakkir Berglind. Já, örstutt. Spurt og þetta var líka spurning sem ég langaði að spyrja Berglind, þetta svo, náttúrulega við með háskólasjúkrahús, landssjúkrahús, þannig að það er spurt úr sal, höfum við hinn aðgang að þessum bæði myndböndum og fræðslu og svarið já. Já. Já, ég endurtek svo fólki heima, þeir sem eru á netinu heyri þetta á útvefnum, segir Berglind, þannig að það er nú aldeilis hvalriki að þurfi ekki að fara stúsast í öllum þessum upptökum sjálf heima. Já, mjög gott og þetta rímar allt við það sem við höfum bara að tala hérna í dag og þá eigum við eftir 2 erindi og næsta erindi er Kristín Bjarnveig Reynisdóttir, verkefnisstjóri hjá virk. Hún komst ekki en ætlar að vera með okkur í gegnum Teams og hún ætlar að tala þráláta stoðkerfisverki og tengsl þeirra við andlega líðan og félags umhverfi. Og ég segi gjör svo vel Kristín, verður velkomin. Það var Sigurður, setur okkur upp. Já, gjör svo vel. Takk fyrir að bjóða mér. Það eru fræðsludagar hjá virk í dag og í gær, þannig að ég er hérna bara niður á Grand Hotel og flyt erindi þaðan. En erindi mitt á svona verið í samhengi við efni dagsins og ég hef ekki náð að fylgjast alveg með því hjá okkur. Framtíð vinnuverndar í umönnunarstörfum, vinnuvernd er allra hagur, hæfilegt álag og heilbrigt stoðkerfi. Þrálátir stoðkerfisverkir eru skilgreindir sem slíkir ef þeir hafa varað lengur en í 3 til 6 mánuði sem er yfirleitt sá tími sem tekur vefið að gróa eftir áverka. Þeir eru oftar en ekki ósýnilegir en alltaf raunverulegir, persónubundnir og ekki samanburðarhæfir milli einstaklinga.
Þess vegna þarf áherslan að vera á að hlusta á fólk með þrálátu stoðkerfisverki, mæta þeim sem manneskjum og hjálpa þeim að komast að sem bílstjóri í eigin lífi. Ofta þetta ofurnæmi í taugakerfinu, við skynjun, við ógn, út af mögulegum líkamlegum skaða og engin vefjaskaði sé til staðar, þannig að það verða skapast ákveðin varnarviðbrögð. Og í vinnuvistfræðinni orsök verkja við vinnu oftast tengd slæmum vinnuaðstæðum og ófáum léttitækjum, auk álags og lausnin oftast aðlaga betri vinnulag og aðstöður og fá fleira fólk til starfas og það gengur á ýmsum með það í umönnunarstörfum, eins og við þekkjum. Þannig að það hafa verið þróaðar aðferðir til að mæta andlegu álagi í vinnu og það hefur líka verið þróaðar aðferðir til að mæta álagi í stoðkerfinu en kannski ekki alveg verkja upplifuninni sjálfri. Þannig að það hugmyndafræðileg breyting í loftinu, það að nýta fræðslu og atvinnuþátttöku og horfa til fleiri þátta en þeirra líffræðilegu. Við getum ekki beðið eftir því að fólk losni við verkinu sína og verði alheilbrigt og verði svo bara tilbúið og fýra á flammi í vinnuna. Og það skiptir máli að nýta styrkleika fólks og reynslu og það oft ódýrara en að þjálfa upp nýjan starfsmann. En verkir og heilsan okkar almennt samsett meðal annars úr líffræðilegum, andlegum og félagslegum þáttum. Flestir vilja losna við þessa leiðinda verki því þeir eru orku og plássfrekir. Verkjapúkinn tekur mikið pláss í lífi fólks sem með þá. Áherslan hefur verið til lengri tíma og okkur hefur verið kennt það að verkir stafa líffræðilegum þáttum. En verkjavísindin að þróast hratt þessa dagana og það ákveðin herferð í gangi í Ástralíu, Englandi og Danmörku þar sem fólk með þráláta stoðkerfisverki stutt áfram með fræðslu, treysta sér í hreyfingu, bæta líkamsbeitingu, ná streituvaldandi þáttum og ná þannig smátt og smátt auknum lífsgæðum og starfsgetu. Að vinna sig út af lífsmynstri þrálátra verkja eins og undirbúa sig fyrir krefjandi fjallgöngu. Við þurfum félagslegan stuðning, við þurfum andlegan og líkamlegan og tilfinningalegan undirbúning. Við þurfum að bæta lífsstílinn, næringu, svefn og hreyfingu og smátt náum við að varða leiðina og ná settum marki, lendum í ýmsum bakslögum og þá þurfum við líka að kunna bjargráð að takast á við þau. Æskan og unglingsárin verða krefjandi, ef þau hafa verið krefjandi, fólk lendi í áföllum, þá gerir þau oft taugakerfið viðkvæmara fyrir að taka við álagi seinna meira á ævinni. Eins og áður sagði þá verður verkir oftar en ekki tengdir líffræðilegum þáttum, sem jú eðlilegt. Bein brotna, ökklar togna, fólk fer í gifs eða umbúðir, þrýsting, kælingu, upphækkun og svona það bata eftir 6-12 vikur. Sama gildir tognanir í baki, brjósklos sem valda kraftminnkun, verkjum, þvag- og hægðavandræðum, dofa. Það þarf að meta það og taugalæknar gera það, heila taugalæknar og meta hvort að brjósklosi þannig að staðsett að það sé hægt að gera aðgerð. Og oftar en ekki ekki gerð aðgerð. Allt þetta leiðir til að líkaminn þarf að verja sig, passa sig til skemmri tíma, þessar 6-12 vikur. En svo hjá fólki með þráláta stoðkerfisverki þá þróast þessar varnarhættir áfram. Við erum alltaf tilbúin að mæta ljóninu sem eru verkir. Þannig að taugakerfið og heilinn þar með talinn hefur meiri áhrif á verkjaupplifun en við héldum. Svo draugaverkir. Fólk sem fær draugaverki oftast fólk sem hefur mist hluta af útlim eða allan útlim út af slysum eða sjúkdómum og þau fá oft verki í horn á útlimin. Það bendir til þess að heilinn sé eitthvað að skipta sér af verkjaupplifuninni líka. Og eins og fá brain freeze og við býtum eitthvað kalt. Andlegir þættir skipta líka máli. Hugsanir, trú á eigin getu, kvíði eða depurð, áföll og álag, langvinn streita, minningar, tilfinningar og skynjun. Ef við trúum að verkjaupplifunin baki verði vegna þess að útbungun í
í baki verði alltaf þegar við erum að beygja okkur eða þegar við fáum verk, skapast kvíði og ótti sem hækkar í verkjaupplifun á takkanum. Ef við hugsum upplifun verki eins og að hlusta á útvarp í bíl, við hækkum í góðu tónlistinni og lækkum í leiðilegu tónlistinni. Á sama skapi getur þekking og hreyfing haft jákvæð áhrif. Vita að vefjaskemmd fari sjaldnast saman við verki getur lækkað í þessari verkjaupplifun. Hugsanir og trú og eigin getu hefur áhrif á tilfinningar okkar, gagnvart verkjum og stjórnar virkninu okkar, hvernig við horfum á okkur. Og hugræn atferlismeðferð og meðferð sem heitir acceptance and commitment therapy nýleg nálgun við að gangast við þrálátum verkjum. Við kannski sættust ekki við þá, við getum gengist við þeim, breytt viðhorfinu gagnvart því og eflt okkur á alla lund. Félagslegu þættir skipta náttúrulega gríðarlegu máli, þar sérstaklega fjárhagslega afkoma. En líka stuðningur, einelti, atvinnan, umhverfi og menningarmunur, samhengi margra þátta eins og þið sjáið. Fólk er með ósýnileg veikindi og þessu fylgir oft skömm að vera með þráláta verki, eins og oft fylgir skömm að vera með kvíða og depurð eða vefjagigt. Það skiptir því máli að fá stuðning og vera eins virkur og aðstæða að leyfa. Það skiptir mjög miklu máli. Og við höfum misjafnlega sterkt félagslegt net og við lifum tímabundi eða langvarandi erfiðum aðstæðum. Uppvöxtunum skiptir máli. Er þetta þá bara allt í hausnum á mér? Þetta svona neikvæð tilfinning oft í kringum þessa spurningu. En þetta oft fíllinn í herberginu. Það úrelt að segja annaðhvort eru þrálátu stoðkerfisverki sem búin að vara lengi út af líffræðilegum eða þá andlegum. Þetta bara einhver hystería í þessari manneskju. Þetta mjög neikvæð viðbrögð og það skiptir máli að við sýnum fólki virðingu og fólk fá að halda í vonina betri heilsu. Til heilans berast óteljandi skilaboð víðs vegar að úr líkama og umhverfi á hverri sekúndu. Í framheilunum athyglin á framkvæmdin, í heilaberki eru hugsanir og í limbiska kerfinu eru tilfinningarnar. Og gegnum limbiska kerfi filtrerast allar skynjanir sem berast okkar úr umhverfi eða líkama. Þannig að þetta svipað að vera í fjallaklifri. Ég hef reyndar ekki reynda sjálf. En við erum skyndilega hrætt við að detta þó við séum í öryggislínu. Við förum að halda fastari klettana. Förum að til einhver varnarviðbrögð til að forðast fallið, finna betri fótfestu, förum að eyða miklu meiri orku en við þurfum í fjallaklifrið, heldur en við værum örugg. Svo dettum við, en sem betur við erum við í öryggislínunni. Þannig þetta svona samlíking við það að glíma við verki. Verkir eru nefnilega ekki alltaf rökréttir eða skiljanlegir. En leið og við öflum okkur þekkingar, fáum leiðbeiningar, eins og Berglind var að sýna hérna áðan, þá eflir það trú á eigin getu. Og að meðhöndla þráláta verki svona við stundum líkt saman við að tjónka við ofurnæma brunabóða eða þjóðvarnarkerfi. Þannig að því ekki alltaf að koma bara með líffræðilega lausnir, bara í sjúkraþjálfun og nudd. Heldur einnig þurfum að horfa á manneskjuna sem heild, vinnustaðinn, fjölskylduna og umhverfið. Og margt sem ég að segja ykkur, ég bara treður síðan á eins hratt og ég get. 2015 gerði Bringi og félagar stóra rannsókn, skoðaðar voru myndgreiningar á 3110 manneskjum sem voru án stoðkerfisverkja. Og þetta voru niðurstöðurnar sem koma hérna fram og myndinni hérna í hægra horninu. Að 30 til 84% fólks voru með útbunganir frá 20 ára aldri og upp í 80 ára. 29 til 43% fólks var með brjósklos og 52% fólks sem var 30 ára var komið með hrörnanir í liðþófana. Þannig að við fáum hrukkur og grá hár og það gerist jafnvel fyrr í hérna hryggnum á okkur. En það mikilvægt að útiloka beinbrot, sjúkdóma og krabbamein, kláar brjósklosseinkenni, máttminnkun, skyntruflanir, erfiðleika með þvag og hægðir. Getur allt gerst á hótelherbergjum, þetta einhver komur að þrífa hérna. Þannig að það er mikilvægt að hafa þarfi einstaklingsins á langanir og getu alltaf í huga. Þannig að það er svona má bylting í huga mér
og það að koma breytt nálgun gagnvart stoðkerfisverkjum og atvinnuþátttöku. Í stað þess að hugsa af hverju verkir, ég þarf að láta gera við og láta bara taka þessi verki af mér og hugsa þá líka hvað get ég gert og hvað hindrar verkir mig í því sem ég langar til og vil gera. Hvernig get ég lært meira og hvernig get ég frætt aðra mína heilsu og hvernig get ég gengist við ástandinu til að bæta lífsgæði mín. Atvinnan getur verið mikilvæg fyrir heilsuna. Vinnan viðheldur heilsunni. Ekki það að við þurfum að viðhalda heilsu til að vinna. Ekki sammála því. Horfum til þess hve miklu einstaklingur hlutastarfi skilar í raun í stað þess að horfa til kostnaðar og það sem vantar upp á fullt starfshlutfall. Nýtum styrkleikana. Nýtum atvinnuþátttökuna í meðferð. Með góðum stuðningi, samvinnu, sveigjanleika, við lærðum það nú í COVID, og stigvaxandi endurkomu. Og í verkjum við prófum að kreppa hnefann okkar, öll sem eru stödd í salnum og eru á netinu, þá finnið þið að öndunin grinnist, það verður stirðar að hreyfa úliðinn, en þið slakið á, fáið öryggið, farið að anda dýpra og markmiðið alltaf að stækka öryggissvæðið og minnka hættusvæðið. Við finnum þetta hæfilega. Vera próaktífur. Ráð til starfsmannsins að vera virkur, vera fjölmörg, afla sér þekkingar, vera virkur, tempra sig, hefja stigvaxandi endurkomu til vinnu með viðeigandi stuðningi. Fræðsla á alltaf að svara þeim spurningum sem sjúklingur hefur. Hvað getur hann og hvað getur hann ekki? Fræðslan sjálf hefur ekki áhrif, heldur hvernig skilur einstaklingurinn fræðsluna. Líður honum betur og fær hann aukna trú á eigin getu. Fær hann fullvissu að þó hann finnur til, þó hann beygir sig, þá sé hann ekki að skemma nýtt. Skiptir máli að einstaklingur sýnir sig mildi og verði bílstjórinn í eigin lífi. Kunnir bjargráð. Og svo skiptir vinnustaðurinn líka máli. Andreas Holtermann, sjúkraþjálfari frá Lofoten í Noregi, hann hefur komið tvisvar í heimsókn til vinnueftirlitsins á undanfarnum 2 árum held ég. Hann lagði miklu áherslu á það að skipuleggja og hanna vinnuna þannig að líkamlega krefjandi störf eins og framleiðsla, byggingavinna, kennsla og umönnun hafi jákvæð áhrif á heilsuna. Það var að fólk með þráláta stoðkerfisverki, þá þarf einstaklingur, vinnuveitandi og vinnustaður að sameinast að efla þekkinguna, móta svolítið viðhorfið, ekki bara einstaklingsins, líka fólksins sem vinnur með þeim. Verkir eru ekki veikleiki eða aumingjaskapur, við dæmum okkur oft svolítið hart. Það vill enginn mig í vinnu því að ég veit aldrei hvernig ég verð. Verkir eru svolítið eins og fulli frendin í fermingarveislunni. Við veitum aldrei hvernig hann verður í veislunni en mamma heimtar hann að mæti. Svona eru dagarnir misjafnir. Í lokin, vinnan skapar mannin og segir máltekið að vinna ekki og það bara sjaldnast gott til lengri tíma fyrir að vinna ekki sjaldnast gott til lengri tíma fyrir fólk með þráláta stoðkerfisverki. Ég vona að ég hafi náð að vekja ykkur til umhugsunar að það ljós í myrkrinu. Oft hafa neikvæðir þættir áhrif á verkjaupplifun en leið hægt að nálgast batann á marga jákvæða vegu. Þannig ef fólk nær ekki árangri í þeim bjargráðum sem þau hafa, finna þá aðra leiðir til betri heilsu. Og ég læt svo fljóta með 2 upplýsingaglærur sem áhugasamir geta gluggað í. Takk fyrir mig. Takk sem leiðist kærlega, Kristín. Og mjög fróðleg samantekt og sannarlega gagnlegt. Og þá nú komið að síðasta erindinu hér áður en að forstjóri vinnueftirlitsins lýkur ráðstefnunni og þá býð ég hingað velkomin Gísla Georgsson, verkefnastjóra hjá nýju Landspítala. Þú hefur síðustu 15 mínúturnar til að segja okkur allt nýjan spítala út frá nýrri tækni. Gjörðu svo vel, Gísli. Takk. Er eitthvað sem ég þarf að kunna hér? Það fjárstýring. Ítti bara hérna hún niður. Eða þessa fjárstýring. Já. Ok. Já. Já, komið sæl og takk fyrir að fá að vera hérna með ykkur í dag. Ég ætla aðeins að segja ykkur frá hérna nýjum spítala og því sem þar fyrir fram. Eða hjá okkur sem verum að undirbúa þetta nýja spítala, við erum ekki komið með annað þá. Ég búinn að starfa í tæknimálum í heilbrigðisþjónustunni í rúm 40 ár.
Þannig að maður hefur marga fjöruna sopið í þessu og er að reyna að skila þeirri reynslu inn í þetta nýja umhverfi sem er verið að móta. Undanfarin ár hef ég verið starfsmaður NLSH sem haft þetta verkefni að koma upp nýjum Landspítala við Hringbraut. Það hefur sem sagt gengið á ýmsu, eitt verkefni búið, það sjúklingahótel. Önnur verkefni eru býsna stóri eins og meðferðarkjarni, 70.000 fermetra bygging sem er með því stærsta sem gerist á Íslandi. Rannsóknarhús og fleira, ég gerir ráð fyrir þetta getur komist í gagnið. Eins og staðan er 2027 til 8. Það eru þó eins og þið vitið ýmsar blikur á lofti sem að geta tafið svona hluti eins og verið hefur hjá okkur, ýmis efni sem ekki eru fáanleg út af aðstæðum í heiminum í dag. Þannig að já, við sjáum til hvort að okkar tímaplön þarna standast. Síðan hefur verið að bætast við verkefnin hjá okkur, þetta snýst ekki lengur bara nýja Landspítala á Hringbraut, heldur hefur verið að koma verkefni eins og nýbygging Landspítalans við Grensás og svo framvegis. Og svo vonandi höldum áfram með áfanga 2 þegar áfangi 1 er búinn þegar þar að kemur. Svona lítur eða framtíðarsýn á nýjan spítala við Hringbraut þegar það svæði sem þetta Ráðstefnunar er fullbyggt og ef að vilji og fjármunir til að þá ætti þetta að vera búið fyrir 2040. Ykkur finnst það kannski langt en þetta er stórt verkefni. Skipulagið í meginatriðum er eins og þarna er sýnt. Kannski virkar hérna leserinn. Já, það sést kannski ekki. Það er sem sagt gamla húsnæði, það er sem sagt skrifstofur og stóðstarfsemi, bráðastarfsemin er rauðu einingarnar hérna og þjónustustarfsemi í kringum það rannsóknarháskóli er gulið hlutinn. Þetta er sem sagt heildarsýnin. Það sem við erum að vinna með í dag er hluti af þessu, það sem við köllum áfanga 1 og gengur út á það að flytja alla starfsemi úr Fossvogi yfir á Hringbraut og jafnframt sameina alla rannsóknarstarfsemi spítalans á einn stað í nýju rannsóknarhúsi. Þetta er sem sagt grunnforsendur sem við höfum verið að vinna eftir. Það er orðinn ansi veglegur hópur, við vorum nú hérna ekki nema 5 þegar NLSH fór á stað síðast, þessi síðasta því að það hefði verið unnið áður og síðan tekið hlé, en síðast 2016 þá vorum við 5, en nú erum við orðin 25 og fer fjölgandi, enda verkefnið að stækka og kröfurnar að auka varðandi sérþekking og fleira sem þarf til þess að geta fylgt eftir svona verkefni. Það er samt þannig að mjög stór hluti af verkefninu er í höndum annars vegar hönnuða og hins vegar framkvæmdaraðila og það er okkar náttúrulega að fylgjast með því að hérna séu hlutirnir eins og þeir eiga að vera. En alal hönnuðir verkefnina er samsteypa fyrirtæki sem heitir Corpus, sem eru bæði arkitektar og verkfræðingar. Og til þess að skila inn í verkefnið að það eru lausnir sem við erum að horfa á í svona byggingu eins og Landspítala, þá þurfa þeir auðvitað að koma með það sem er lykilatriði í þessu. Að umhverfið sé falli af þeirri starfsemi sem á að fara alltaf fram, hvort sem við erum að tala með starfsfólkið eða starfsemina og aðstöðu sjúklinga. Ekki það að það séu bara þessir aðilar, það er alveg fjöldi annarra aðila sem hefur komið að þessu með ýmislegt framlag, bæði íslenskir aðilar og ýmsir erlendir aðilar sem hafa sérfræði þekkingu á mörgum sviðum sem við höfum verið að nýta til þess að setja inn í verkefnið. Við líka heimsótt kollega okkar á Norðurlöndum, það er alveg sama vandamál hjá þeim eins og hjá okkur að það var veruleg fólksfjölgun upp úr heimsstyrjöldinni síðari og eldra fólkið, það þarf á meiri heilbrigðisþjónustu að halda. Sem sagt hjá þeim eins og hjá okkur, við þurfum stærri spítala eða fleiri til þess að sinna þeirri þjónustu. Og auðvitað hérna er ekki verra að vera með þessa aðila rétt á undan okkur, þannig að við getum lært af því sem þeir eru að gera og ekki síst mistökunum sem þeir eru að gera.
En okkar svona aðal ráðgjafi í því að ná þeim markmiðum sem við viljum ná hefur verið notandinn, það er að segja Landspítalinn, og hafandi sjálfur starfað þar í yfir 30 ár, að þá engin spurning í mínum huga að lykillinn að framtíðinni samstarf við Landspítalann að ná því fram sem við viljum í nýjum byggingum. Við vorum að vinna eftir umhverfisáætlun með gæðakerfi sem brest, sem að því að gæði í því umhverfi sem við verum að hanna og rekstur sem bygginganna í framtíðinni sé umhverfisvænn. Og við höfum sett þau markmið í verkefninu að fá mjög góða einkunn í þessu, eða það sem heitir excellent score í umhverfisþættinum. Það hefur áhrif á náttúrulega mjög margt í umhverfisstarfsmannanna í byggingunum. En þessi ferill sýnir svona nokkurn veginn hvernig undirbúningur og hönnun og framkvæmd byggingar lítur út. Þetta hefst einhvers staðar í með forhönnun, þarfagreiningu og síðan fengnir hönnuðir í verkefnin og búnir til uppdrættir og svo framvegis. Á því stigi mikið samráð við notendur. En þegar það liggur fyrir niðurstaðan á því og við erum að komast yfir á framkvæmdastigið, þá viljum við ekki breyta meira, því að þá þarf að byggja húsið og það er ekki hægt að standa í breytingum á byggingartíma. Þannig að þá minnkar samráðið, en við vitum það öll að þarfir sjúkrahúss alltaf að breytast. Þannig að framkvæmdatími sem eins og í okkur að taka mörg ár, að það mjög margt breytt núna sem að var lagt upp með að hafa öðruvísi þegar við fórum á stað. Þannig að við þurfum að geta tekist á við það og til þess erum við með byggingar sem mjög sveigjanlegar. Útveggirnir og súlurnar sem halda uppi plötunum í byggingunni fastar, en eiginlega allir innviðirnir sveigjanlegir. Þannig að hægt sé að takast á við breyttar þarfir og nýja hluti í framtíðinni. Og þetta sem sagt framkvæmdasvæðið hjá okkur. Meðferðarkjarnanum hann að setja verulegan svip á umhverfið, ef maður á þarna leið hringbrautina til dæmis, og hann rís mjög hratt. Það sem sagt hluti byggingarnar konur upp á 3. hæð af 6 pluss 2 kjallarahæðir og þetta að verða býsna stórt. En þetta eiginlega tvískipt ef við horfum á þetta atriði varðandi vinnuverndina eða bara starfsumhverfið, að það þessar byggingartæknilegu forsendur, að allt skipulag hússins sé með þeim hætti að það séu stuttar vegalengdir. Þið vitið það að umönnunarstörf oft endurtekning. Það getur þýtt í mörgum tilfellum að fólk að gera sama hlutin oft á dag, nákvæmlega sama hlutin, og þá þarf umhverfið að miða að því að til dæmis bara vegalengdir, skrefafjöldi, að það sé passað upp á að hann sé ekki meira en nauðsynlegt Það sé bara miðað við að við séum með það sem við komumst að með og ekkert meira. Og auðvitað varðandi rýmishönnun, stöðlun, skiptir ekki máli hvort þú koma inn hjá einum sjúklingi eða öðrum, aðkoman alltaf svo sama og það sem það þarf að gera. Það þarf ekki alltaf að laga sig að nýju umhverfi eins og alltaf í dag í okkar byggingum eins og Þannig að skipulag, flæði og fleira. Síðan þarna ýmislegt annað í umhverfinu, lýsingin, hljóðhönnunin, loftræsing. Það ekki loftræsing í öllum byggingum Landspítalans í dag sem dæmi. Hún þarf auðvitað að vera fyrir hendi og uppfylla þær kröfur sem gerðar. Og síðan margir þættir af öryggishönnun. Byggingarnar sem við erum að byggja sérstaklega jarðskjálftahannaðar, þannig að þær þoli stærsta hugsanlega jarðskjálfta hér á Reykjavíkursvæðinu og það auðvitað umtalsverðar brunavarnir sem að auðvelda starfsfólki að bregðast við, þannig að hann sé að bjarga sjúklingum ef að uppkemur bruni, þó að það sé nú kannski ekki mjög líklegt að það gerist. Það ýmislegt fleira geislavarnir, smitvarnir og svo framvegis sem þarf að taka tillit til. Svo horfum við aðeins á tækni hlutan á eftir. Og í þessu umhverfi enn eitt verkefni hjá okkur að
fólk rati nú hérna umhverfið, hvort sem það eru sjúklingarnir, starfsfólkið eða hérna aðstandendur og aðrir gestir sem eru að koma í heimsókn. Og við höfum verið að vinna í þessu líka. Hljóðvistinn sem ég kom inn á áðan, það hefur verið gerðar ítarlegar hljóðmælingar á umhverfi spítalabyggingan í dag upp á það að verja sem sagt inni hluta hússins fyrir hljóðmengun og auk þess sem að öll hérna hljóðhönnun innanhús þarf að taka mið af því að þarna fara fram mjög mörg trúnaðarsamtöl. Þeir sem hafa verið á spítala vita það að í dag það varla hægt að tjá sig við lækni, öðru sem það sé fullt af fólki sem heyrir það sem átt að segja og þannig á það ekki að vera. Og við erum að reyna að leysa það líka. Lýsing, þarna voru byltingkennda breytingar í heiminum varðandi hérna þá uppgötvun sem er ekkert svo voðalega gömul að í okkur séu ljósskynjarar, já, sem að sem sagt skynja tegundlýsingar og hefur áhrif á okkar vellíðan, þannig að við sem sagt bregðumst við og við erum með þarna bæði lýsingu fyrir starfsfólk og fyrir hérna sjúklinga sem að með að því að fólk sé úthvílt í raun og veru og tilbúið að fara að sofa allir eftir vaktina sína þegar það er hérna búið og allar byggingarnar eru hannaðar til þess og öll svæði í það. Sem dæmi það hvernig svona hús lítur út utanfrá. Það er verið að gera eitthvað annað sem birtan er björt en annað er það sem að sjúklingur er í rólegheitum. Og svo eru þetta brunamálin. Ekki það ég ætla að eyða miklum tíma í það. Það er mjög mikið af innviðakerfum í svona byggingum í dag til þess að hjálpa við starfsemina, fjarskiptakerfi og fleira. Og það er tryggt náttúrulega að öll fjarskipti, símar, net og svo framvegis í allt tilbúið í hérna aðgengilegt allstæðri byggingunum. Og sem dæmi vinnusvæði starfsmanna og hvernig hérna umhverfi í hérna á legudeild, þá er aðstæð svæði fyrir hérna aðstandendur, svæði fyrir sjúkling og svæði fyrir starfsmann og það er skipulagt með sama hætti í til dæmis þeim 192 legurýmum sem við höfum í meðferðarkjarnanum. Og það eru þarna stóðtæki til þess að nota í þessu líka og við erum með gagnagrunn fyrir hvert einasta herbergi í til dæmis meðferðarkjarnanum sem eru rúmlega 3000, það sem er skilgreind hérna öll þörf, hvað þar gerist og hvað þar á að vera. Til dæmis sjúklingalyftur sem eru alls staðar þarna sjúklingar eru. Annars getur herbergi lítið svona út en þetta er aðgerðarstofa og sjálfvirkni á mjög mörgum stöðum, sérstaklega í flutningsmálum og geymslu, hvort sem það er sem sagt spítalafatnaður, flutningur hérna sína eða slíks á milli staða. Við erum með röðpóst, við erum með AGVAF, sjálfvirkt vagnakerfi, sem sér flutninga á vörum alla bygginguna og skilar henni inn á deild til starfsfólksins og þetta eru svona ýmsar lausnir í þetta, maturinn fer þarna líka, við erum með röðpóstin sem skilar sýnunum inn í rannsóknarbyggingu. Það er spurning 1-2 mínútur frá því að blóðsýnið er tekið þangað til að það er komið á sinn stað og kannski 2 mínútur seinna getur niðurstaðan legið fyrir með rafrænum hætti. Þannig að nú þarf ekki að bíða í klukkutíma, daga eða vikur eftir niðurstöðum. Skipulagið er auðvitað þannig að röðpóststöðvarnar eru við vinnustöðvar starfsfólksins, þannig að það er stutt að fara þegar að búið er að safna saman niðurstöðum. Og þetta er heildarkerfi, allar deildir eru samtengdar í röðpóstunum til dæmis. Sorpið er líka flutt með sjálfvirkum hætti og óhreint lín í svona niðurfalls hérna rennum sem að fara síðan út í hérna miðstöð fyrir sorp og ég get halda árum að telja. Við erum með þarna
einangrunarstofur sem sagt varðandi smitvarnir, við erum með heilu deildirnar fyrir svoleiðis og við erum með sjálfvirkni í lyfjaþjónustunni og svo framvegis sýnalagara og kannski einn góðan veðurdag, þá lítur Landspítalinn svona út og svona, en takk fyrir. Verkið þakka ekki því, þetta var aldeilis fróðlegt og uppörvandi að það sé svona langt komið á veg með nýtt sjúkrahús og allar þær framfarir sem þar verða. En núna að lokum það Hanna Sigríður Gunnarsdóttir, forstjóri Vinnueftirlitsins, sem þarf ljúka ráðstefnu. Gjörðu svo vel, Hanna. Kærar þakkir, ágætu ráðstefnugestir. Ég verð að viðurkenna að ég snortin yfir hvað verið að vinna gott starf og vinnuverndarstarf inn á eitthvað góðu vinnustöðum. Og bara kærar þakkir fyrir að gefa ykkur tíma til að deila þessu með okkur hérna í dag og einnig að leiða okkur fyrir sjónir mikilvægi vinnuverndar í þessum störfum sem við höfum verið að ræða hér í dag. Það heimsfaraldurinn sem hefur einkennt síðastliðin 2 ár á sama tíma og við höfum verið með átaksverkefni varðandi og stoðkerfi sem ber heiti vinnuvernd allra hagur, hæfilegt álag og heilbrigt stoðkerfi sem evrópskt átak sem við höfum verið að taka þátt í hjá Vinnueftirlitinu. Og þess vegna fannst okkur það mjög við hæfi að fjalla framtíð vinnuverndar í umönnunarstörfum. Fólki okkar sem hefur verið að sinna þessum mikilvægu störfum hefur þurft að mæta mjög stórum áskorunum í starfi á þessum tíma og þetta eru framlínu starfsmennirnir okkar eins og þið vitið hér sem eruð hér í dag, manna best, og hefur verið að sinna þessum störfum á tímum mikillar smithættu og óvissu. Því að þó við séum kannski að reyna að vera cool í dag, að þá vorum við það ekki fyrir 2 árum því við bara hreinlega vissum ekki hvert við vorum að fara. Og það má heldur ekki gleymast að á sama tíma og fólk í umönnunarstörfum hefur verið að sinna störfum sínum sem eru mjög krefjandi öllu jöfnu, að þá þurfti það einnig að bregða sér stundum í hlutverk aðstandenda þegar þeir gátu ekki verið nærri ættingjum sínum vegna takmarkana og síðast en ekki síst að styðja aðstandendur á erfiðum tímum þegar þeir gátu ekki verið nálægt ættingjum sínum eða sínum nánustu. Þannig að verkefnin þau hafa verið ærin og það mjög mikilvægt að vera meðvitaður það og þegar við erum að varða okkur leiðina áfram. Og þess vegna dýrmætt að við gáum okkur tíma hér í dag til þess að hittast og ræða þessi mál. Við erum, eins og ég sagði áðan, margvísari vinnuvernd í umönnunarstörfum eftir að hafa hlýtt á þessi góð erindi, en mér langar þó sérstaklega til að nýta þetta tækifæri, víst ég fekk smá tækifæri hér að koma í pontu, til að hvetja vinnustaði til að koma á kerfisbundnu vinnuverndarstarfi, þar sem allir sem þar starfa taka virkan þátt í að koma á og viðhalda öryggi og góð öryggi og aðbúnaði á vinnustöðum. Þar þurfum við öll að axla ábyrgð sem að vinnum á vinnustöðunum og þá á ég bæði við stjórnendur og atvinnurekendur sjálfa að sjálfsögðu og starfsfólkið. Vinnuverndarstarfi þarf að vera hluti af daglegri starfsemi og það þarf alltaf að vera sýnilegt. Eins og hefur verið komið inn á í dag þá þurfum við að meta áhættuþættina í vinnuumhverfinu okkar og bregðast við þeim til að draga úr áhrifum þeirra í daglegum störfum. Þar hafa allir, og ég endurtek allir, sem starfa á vinnustaðnum vissulega hlutverki að gegna. Og það skiptir svo miklu máli að við tölum saman og tökum virkan þátt í þessu. Það er ekki bara atvinnurekendurnir og stjórnendurnir sem vissulega gegna mikilvæg hlutverki, en það eru líka starfsfólkið sjálft. Og við höfum fengið fjölmörg dæmi að varðandi notkun á hjálpartækjum eða léttitækjum. Að sjálfsögðu það ábyrgð atvinnurekendanna og stjórnendanna sjá til þess að þessi tæki séu til staðar og að tryggja aðgengi að fræðslu fyrir starfsfólkið
En á sama tíma þá þarf starfsfólkið að vera reiðubúið að tileinka sér að nota þessa tækni og hugsa sjálft að eigin líkamsbeitingu til þess að þetta hafi allt tilætlaðan árangur. Þegar áhættuþættir eru metnir í tengslum við umönnunarstörf þarf að huga vel að þeim þáttum sem augað á erfiðara með að nema. Og þar er ég að vísa til vinnustaðamenningarinnar og þá ekki síst samskipta. Og það mannlegra samskipta sem hafa mikil áhrif á líðan allra og ekki síst starfsfólks. Ég á bæði við samskipti milli stjórnenda og starfsfólks sem við tölum oft einnig á milli samstarfsfólks og síðast en ekki síst á milli starfsfólks og þeirra sem njóta þjónustunar en þau samskipti geta verið krefjandi. Og þá komum við aftur að því að stjórnendur bera vissulega ábyrgð á að skipulagi sé gott á vinnustaðnum, en þegar kemur að mótun vinnustaðamenningar hafa allir óhjákvæmilega áhrif. Þess vegna er svo þýðingarmikið að starfsfólk ræðir saman það hvernig vinnustaðamenningu það vill hafa á vinnustaðnum sínum, en í því getur falist að tala saman það hvernig samskiptum við viljum hafa á vinnustaðnum, hvernig við ætlum að styðja hvert við annað á vinnustaðnum og síðast en ekki síst hvernig við viljum leysa ágreining komið hann upp í daglegum störfum okkar, en svona í flestum tilfellum þá koma alltaf upp einhver svona ágreiningsmál, en þá er svo gott að vita hvernig við ætlum að leysa þau. Góð félagsleg tengsl er lykillinn að vellíðan okkar í leik og starfi og hafa þar af leiðandi áhrif á hvernig okkur gengur að því að ná árangri. Þegar okkur líður vel, gengur okkur yfirleitt vel að leysa verkefnin okkar og drögum þannig ósjálfrátt úr streitu og öðrum neikvæðum áhrifum. Það er hins vegar stöðug vinna að viðhalda góðum félagslegum tengslum og jákvæðri vinnustaðamenningu. Vinnustaðir þurfa að koma og viðhalda sálfélagslegu öryggi meðal starfsfólks, þar sem það getur skipst á skoðunum og rætt saman líðan og upplifanir sem það verður fyrir í starfi. Og við megum ekki gleyma hversu mikilvægt þetta er, því að þetta skiptir mjög miklu máli og líka það að það er hver vinnustaður sem þarf að finna sína leið. Og það er mikilvægt að finna lausnir sem henta starfsfólki þannig að það geti unnið úr neikvæðum eða erfiðum tilfinningum sem það upplifir í starfi. Og þetta skiptir svo miklu máli því að við erum öll með ósýnilega bakpokann og við verðum að finna leiðir saman til að koma í veg fyrir að við söfnum saman óþægilegum tilfinningum og förum með þær heim og söfnum þeim upp yfir ævina. Það er ekki gott og svo endanum verður bakpokinn of þungur og við dettum. Og þetta á við öll störf en kannski ekki hvað síst umönnunarstörf þar sem við erum í miklum samskiptum við fólk. Þannig að það sem ég vil bara að við förum líka með hér heim í dag að við þurfum að huga að öllum þeim áhættuþáttum sem eru á vinnustöðum okkar og megum ekki gleyma þeim þáttum sem eru kannski aðeins erfiðar að meta eða þá kannski líka að okkur finnst þess svo sjálfsagðir að við tökum síður eftir þeim. Það kom að leiðarlokum hér hjá okkur í dag og líka í verkefninu okkar sem ég nefndi áðan sem er vinnuvernd er allra hagur, hæfilegt álag, heilbrigt stoðkerfi. Og vil ég þakka ykkur öllum sem að gáfuð ykkur tíma til að hlusta, bæði hér á Grand Hotel og þau ykkur sem fylgdust með í streyminu fyrir tíma ykkar og samveru. Einnig vil ég þakka starfsfólki vinnueftirlitsins sem komu að allir skipulagningu hér í dag sem hefur verið ærin. Ég vona að við höfum lært mikið hér í dag. Ég hef það allavega að minnsta kosti og bara eins og ég sagði áðan, bara hvað er frábært starf í gangi. Og við erum betri í stakk búin að mæta þeim áskorunum sem bíða okkar til að tryggja góða vinnuvernd í umönnunarstörfum framtíðarinnar. Þannig tryggjum við saman að starfsfólki komi heilt heim úr vinnu, starfsævin á enda. Kærar þakkir.